de Staic don gcluiche mór i mBabhta 3 idir Contae Chiarraí agus Contae an Chláir anseo i dTrá Lí. Leis an gcluaisín céille seo, caithfidh an dhá fhoireann an cluiche seo a bhuachtaint chun áit a bhaint amach i gCraobh na Mumhan i mbliana. Agus brú ar an dhá fhoireann an bua a dh'fháilt tráthnóna, tar éis Corcaigh a bhuachtaint ar an dhá fhoireann a bheidh anso linn tráthnóna. Agus athruithe déanta ar an dhá thaobh agus is féidir linn anois is dócha rith tríd na foirne daoibh ag baile agus tosnóimid leis an fhoireann baile anso tráthnóna le fhoireann Chiarraí agus fhoireann Marc Ó Sé. Bhuel, tá athrú déanach déanta acu istigh sa bháide. Tosnóidh uimhir 16 Seán Sargent istigh ansan dóibh agus sa líne lánchúil tá Eoin Mangan, John Breen agus Conor Clifford le chéile arís an tseachtain seo. Sa líne leathchúil tosnóidh Danny Murphy, captaen an fhoireann, Mikey Corrigan imithe isteach i lár baill inniu aige Marc Ó Sé agus ar an gcliathán, fear nách raibh ag imirt an tseachtain seo imigh tharainn, Dáithí Lade. Amuigh i lár an ghoirt tosnóidh Mike O'Shea na Gaeltachta, taobh leis Daniel Cronin, níor thosnaigh sé siúd ach an oiread i gcoinne Contae Chorcaí. Sa líne leath-thosach tá Luke McGuirt ar cliathán amháin, Dara Keane istigh i lár baill agus Cillian O'Donoghue ar an gcliathán thall. Istigh sa líne lánthosach tá an fear dainséarach Danny Lane, Fionn O'Dowd, Daingean Uí Chúis agus ar istigh sa chúinne eile Cillian Moynihan, fear eile nách raibh ag imirt an tseachtain seo imigh tharainn. Mar sin, tá sé le fiscint go bhfuil athruithe déanta aige Marc Ó Sé agus a lucht bainistíochta mar ní rabhadar sásta ag fágaint anseo istigh i dTrá Lí an tseachtain seo imigh tharainn tar éis cailliúint mhór i gcoinne Contae Chorcaí agus beidh jab mór acu casadh a dhéanamh air sin. Ag féachaint ar na cuairteoirí anseo go dtí Páirc Aibhistín de Staic anseo i dTrá Lí tráthnóna, Contae an Chláir, gan dabht tosnóidh Conor Griffin istigh sa chúl dóibh san sa líne lánchúil tá Gavin Browne, Senan Neenan agus Tristan Ó Lochlainn. Tosnóidh uimhir a 21, Jack Lavin, istigh in áit John Greene agus istigh i lár baill tá Calum Killeen agus ar an gcliathán thall tá Stephen O'Neill. Amuigh i lár an ghoirt tá Tadhg Beirne agus Paddy Leland le chéile arís an tseachtain seo. Agus sa líne leath-thosach istigh i lár baill ar na hata tá Shane Cahill agus Rian Cotter agus Thomas Dillon ar na cliatháin acu. Sa líne lánthosach tá Robbie Kelly, Liam Keane agus Seán O'Callaghan agus gan dabht an fhoireann sin faoi stiúir Joe Hayes i mbliana Agus, bhuel, mar a bhí luaite ansan agam, brú ar an dhá fhoireann anois an cluiche seo a bhuachtaint agus dul chun cinn a dhéanamh anseo i gCraobh na Mumhan mar má chailleann siad an gcluiche seo, beidh deireadh leo i mbliana agus brú mór ar an dhá fhoireann. An réiteoir an lae inniu, tá sé amuigh i lár baill ansan ó Chorcaigh, Brian Crowley, agus é siúd ag caint leis na maoir istigh ansan, cúpla jab beag le déanamh ag an dhá fhoireann anso sara mbeidh an caitheamh in airde againn agus ag féachaint tríd na torthaí go dtí seo sa chraobh seo, bhuel. Cluiche mór caillte ag Ciarraí i gcoinne Contae Chorcaí ansan an tseachtain seo imigh tharainn agus cífimid cén toradh a bheidh orthu inniu anois tar éis an cluiche sin a chailliúint anso age baile. Ní fada uainn anois Amhrán na bhFiann anois anso i dTrá Lí. Tá an dhá fhoireann bailithe isteach lena chéile, Ciarraí thíos ansan ar taobh na láimhe clé agus Contae an Chláir bailithe isteach ansan taobh leis an mbainisteoir agus sin gan dabht Joe Hayes agus Ger Keane atá i bhfeighil an fhoireann i mbliana agus Ní fada uainn anois, tá sé ráite go mbeidh Amhrán na bhFiann anois anseo i dTrá Lí agus táimid ag fanacht leis chun duine éigin chun éist chun an cnaipe sin a bhrúchtaint thall ansan agus tá sé chun teacht anois chugainn. Amhrán na bhFiann anseo i dTrá Lí againn agus sin réidh anois chun an chaitheamh in airde, brú ar na himreoirí óga anois teacht amach agus imirt tráthnóna. Gan dabht, thíos ansan ar an dtaobhlíne, Marc Ó Sé ansan thíos taobh leis tá Cathal Moriarty, Noel Kennelly, Ronan McAuliffe agus Niall O'Mahony, ana-thaithí thíos ansan ar an dtaobhlíne gan dabht. Gach duine acu san ag imirt le Ciarraí tríd na blianta ag aois éigint agus ansan cím Joe Hayes agus Ger Keane ar an dtaobh eile. Tá brú anois ar Chiarraí teacht amach tráthnóna mar ní rabhadar róshásúil anso an tseachtain seo imigh tharainn i gcontae Contae Chorcaí. Ar an dtaobh eile den scéal anseo, tá 3 chluiche imeartha ag Contae an Chláir go dtí seo. Bhuel, chailleadar an chéad chluiche as baile ansan i gcoinne Port Láirge, 0-13 le 0-10. Bhí bua maith acu age baile i gcoinne Contae Luimnigh, 0-14 le 1-10 agus arís bua eile ansan an tseachtain seo imigh tharainn acu. Bhuaileadar Contae. Thiobraid Árann 2, 8 le 2, 6. Mar sin, tá siad siúd ag imirt le chéile anois le cúpla seachtain anuas. Ciarraí, 2 chluiche imeartha acu, buaithe amach i gcoinne Chontae Phort Láirge, 3, 17 le 2, 9, agus chailleadar anso age baile i gcoinne Chontae Chorcaí, 3, 18 le 1, 14 an tseachtain seo imigh tharainn. Mar sin, seo é tráthnóna, brú ar an dhá fhoireann teacht amach anso agus toradh éigin a dh'fháilt, mar sin beidh deireadh leo má chailleann siad an gcluiche seo. Tá an réiteoir, Brian Crowley, amuigh i lár an ghoirt. Ní fada uainn anois an gcaitheamh in airde anso i dTrá Lí agus cuirfear tús leis an aicsean. Tá Mike Ó Sé na Gaeltachta amuigh i lár an ghoirt ansan agus in airde leo. Tá an uaireadóir ar siúl ag an réiteoir. An chéad seilbh anso fachta aige na cuairteoirí anso go Trá Lí tráthnóna. Stephen O'Neill anois, uimhir 7 á chaitheamh aige siúd. Tá sé bailithe suas arís sna tosaithe. Isteach leo chun an liathróid san anois a dh'fháilt agus an rás sin buaite ansan ag an liathróid agus beidh cic taobh líne anso le tógaint aige Contae an Chláir. Siar a raghaidh siad sin. Jack Lavin thosnaigh sé siúd, uimhir a 21 ar a dhrom. Bhí John Greene ainmnithe ach tógadh amach ansan é roimis an gcaitheamh in airde. Robbie Kelly anois ag teacht amach anso. Chaon bailithe siar aige Ciarraí anois gan dabht triúr fágtha chun cinn na rialacha nua anso i dTrá Lí tráthnóna againn. Uimhir 15 sin Seán O'Callaghan ag féachaint chun cinn. Níl mórán rogha aige Seán rud éigin a dhéanamh leis an liathróid anois ansan. Níl aon bogadh istigh in aon chor. Fear amháin atá fágtha istigh sin fear lár an ghoirt mar cím istigh ansan go bhfuil Daniel Cronin taobh leis. An fear mór imithe isteach ar imeall na cearnóige bhfuil sé chun ceann a chaitheamh in airde. Siar arís a raghaidh siad. Foighne á thaispeáint anseo aige Contae an Chláir. Ciarraí socraithe isteach anseo san aonad cosanta ag féachaint an féidir leo dearúd éigin a bhrú amach as Contae an Chláir. Suas fén bpáirc a raghaidh siad anois. Beidh iarracht anseo. Fear an chúinne, tá siad tar éis éalú isteach anseo taobh thiar. Beidh iarracht ar scór éigin anseo. An ceann san imithe thairis an líne deiridh agus ar fóraoil an chéad cheann in iarracht an chéad bhabhta tráthnóna curtha ar fóraoil ansan acu agus beidh cic amach le tógaint anois aige Seán Sargent. Thosnaigh sé siúd an gcluiche ag caitheamh geansaí uimhir 16 tráthnóna do Chiarraí. Bhí Christian O'Donnell ainmnithe istigh sa chúl ach fear na Mistéalaigh Thrá Lí istigh tráthnóna chun an liathróid san anois a bhualadh amach. Cím Mike O'Shea na Gaeltachta amuigh i lár an ghoirt anseo. Tá an liathróid anois ag teacht amach chuige. Tá Luke McGarrett taobh leis. Gheobhaidh seilbh ar an liathróid. Tá sé fachta aige Luke. Bailithe ón dtalamh ansan aige. Fear bhí an-chluiche aige siúd an tseachtain seo imigh tharainn. Bhí sé an-mhaith ar fad i gcoinne Chontae Chorcaí. Tá an riail an bhuntáiste aige Ciarraí anseo. Pé gaoth atá anseo i dTrá Lí tráthnóna tá sé ag cabhrú leis na cuairteoirí ach seilbh anois fachta aige Fionn O'Dowd. Fionn O'Dowd leis an chiotóig, bhfuil a dhóthain air sin aige agus thairis an dtrasnán an chéad scór aimsithe aige Ciarraí tráthnóna ag teacht ó bhróig uimhir 14 Fionn O'Dowd. Bhí sé siúd ag imirt istigh sa chúinne ansan an tseachtain seo imigh tharainn ach é bailithe isteach anois ar imeall na cearnóige is 2 nóiméad caite ar an gclog againn an chéad scór fachta aige Ciarraí. Liathróid le bualadh amach anois aige Conor Griffin. É ag féachaint amach cad a dhéanfaidh sé leis an liathróid seo. Ceann mór groí fada in airde leo. An briseadh fachta aige Ciarraí arís. Marc tógtha ansan ach suas leo. Suas fén bpáirc. Tá rudaí ag osclú suas anso do Chiarraí. Cad a thitfidh amach anso? An mbeidh seans ar scór éigin acu? Fear atá ag imirt istigh sa chúinne sin Eoin Mangan. Eoin Mangan cóngarach don bpolla ach curtha ar fóraoil ansan acu. Ceann amháin curtha ar fóraoil anois ag an dhá thaobh agus beidh cic amach eile le tógaint anois aige Conor Griffin ach é le feiscint ansan go raibh Ciarraí chun brú mór a chur ar cic amach le Conor Griffin tráthnóna. Tá gach aon duine bailithe suas fén bpáirc anso tá na lámha in airde acu tá siad ag triail brú a chur ar an mbáireoir. Tá sé istigh anois ag féachaint cén rogha a bheidh aige. Raghaidh sé gairid amuigh anso go dtí an cliathán. Ní Tristan Ó Lochlainn atá istigh sa chúinne tráthnóna, tá cabhair á lorg aige. Tá sé ag teacht ó Stephen O'Neill, Stephen O'Neill isteach i lár baill arís is déanta go maith aige. Cosantóirí Contae an Chláir an liathróid sin a bhogadh amach agus tá fear an daichead slat bainte amach anois acu. Sin Shane Cahill, captaen an fhoireann anso. Agus bhuel, caithfidh Contae an Chláir cúpla scór a dh'fháilt anois anso sa chéad leath. Cóir na gaoithe cabhróidh sé leo. Sa bhreith inniu agus an Shane Cahill, tá sé tar éis stopadh rith ansan, b'fhéidir rud éigin a cur as. Ach an imirt fós á leanúint, Robbie Kelly síos i dtreo an cúinne anso arís é Stephen O'Neill, bhfuil sé chun gearradh isteach anois is bhfuil sé chun tabhairt fé scór. Tá sé ag gearradh isteach ceart go leor. Tá spás á dh'fháilt aige na cosantóirí tite siar aige Ciarraí agus goitithe go maith ansan acu. Déanta go hiontach thiar ansan acu Eoin Mangan agus John Breen ag oibriú lena chéile agus iad ag teacht amach ansan. Cheapas féin go raibh stracadh éigint ansan ach déanta go maith aige Ciarraí teacht amach ach riail an bhuntáiste ansan. Cuireadh an lámh síos ach siar a raghaimid anois a deir an réiteoir. Ciarraí beidh siad sásta go maith. Leis an chéad cúpla neomat anso chun socrú síos, tá pointe amháin curtha suas ar chlár na scór acu ach déanta go maith acu thiar ansan arís stop a chur le Contae an Chláir. Agus ag féachaint ar an gclog, 4 neomataí caite anso i dTrá Lí againn. Ceann san curtha chun cinn aige Ciarraí arís é fachta ansan aige Mikey Corrigan. Bhí sé siúd ag imirt ar an gcliathán an tseachtain seo imigh tharainn. Cúpla athrú beag déanta aige Marc Ó Sé anso tráthnóna. Chím Mikey Corrigan bailithe isteach i lár baill ansin. Bhí sé siúd ar an gcliathán agus Dáithí Lane tagtha isteach sa líne san ar an ghort ach suas fén bpáirc a raghaidh Ciarraí. Tá spás arís á dh'fháilt acu isteach sa spás. Ceann san á léite go hiontach ar fad ag an lánchúlaí. Senan Meenan thiar ansan déanta go hiontach aige siúd. An ceann san á léamh go maith aige. Arís an-mhaith, déanta go maith aige Ciarraí, cé a bhí ag oibriú cruaidh sin Cillian Moynihan agus Luke McGeart ag oibriú lena chéile, déanta go maith aige Cillian, tá seans á dh'fháilt aige Luke anois, bhfuil sé chun scór éigin a dh'fháilt anso leis an deasóg thairis an dtrasnán, déanta go hiontach ar fad aige agus go slachtmhar ansan aige Luke McGeart, bhuel, sé Cillian Moynihan a fuair an liathróid sin thar ais agus críochnaithe thairis an dtrasnán ansan aige Luke McGeart, déanta go maith acu an scór sin a dh'oibriú amach. Ach 5 nóimeataí caite ar an gclog cruinn díreach anseo, 2 scór curtha suas aige Ciarraí. Beidh siad sásta, bhí deacrachtaí ag contae an Chláir teacht amach leis an liathróid ansan. Beidh siad píosa beag fé bhrú anois má gcaithfidh siad an liathróid sin a shuncáil amach mar sin arís. Déanta go maith acu an briseadh sin a dh'fháilt anseo ag Ciarraí. Caithfidh contae an Chláir Lámh éigin a leagadh anois ar an liathróid anso, an-chuid den tseilbh anso fachta aige Ciarraí. Bhí streachailt ansan, an réiteoir ag féachaint anso, tá an lámh in airde aige, grian ana-dheas anso i dTrá Lí tráthnóna againn. An ceann san imeacht isteach i dtreo Fionn O'Dowd, Fionn O'Dowd arís, tá scór amháin fachta aige Fionn, bhfuil sé chun ceann eile a dh'fháilt ach an ceann san, bhí sé ag gearradh. An báideoir ag déanamh go maith, sin Conor Griffin, bhí sé go maith an láimh a chur in airde chun an ceann san a bhreith. Ach suas fén ghort ar aghaidh Contae an Chláir arís, ní chím éinne anso sa líne lánthosach anso, níl éinne ag imirt ann acu. Mar sin féin, tá brú ar na cosantóirí teacht amach mar níl éinne acu thuas ann. Tá siad ag casadh timpeall arís. Shane Cahill, captaen an fhoireann, brú air siúd dul suas fén bpáirc anso, cóngarach don seastán atá sé. Brú anois á chur ag Ciarraí ar an liathróid ach déanta go maith acu. An tseilbh sin a dh'iompú timpeall agus trasna anso ar aghaidh siad anso, cóngarach don mbosca tráchtaireachta. Sin Jack Lavin, Jack Lavin anois, uimhir a 21 á chaitheamh aige siúd. Bhfuil éinne istigh acu? Níl. Tá cabhair taobh leis ansan le Stephen O'Neill. Tá sé chun iarracht a scaoileadh isteach. Ceann mór millteach. Titfidh sé seo cóngarach don líne 21. In airde le Mike O'Shea. Tá briseadh le fáilt anso. Bhfuil duine éigin chun é a ghlanadh suas? Sin Eoin Mangan, fear anso ó Thrá Lí, ó Cumann Aibhistín de Staic. Ach déanta go maith acu. Luke McGeart anois anso. Ag féachaint suas fén bpáirc. Cad a dhéanfaidh sé leis an liathróid so? Tá sé chun dul suas anso é fhéinig. Níl aon bhrú in aon chor ar Luke. É breá sásta an liathróid sin a dh'iompú suas. Cén rogha anois a bheidh aige? Liathróid ana-dheas curtha chun cinn ansan. Isteach i dtreo Danny Lane. Danny Lane ag iompú na liathróide. Conor Clifford. Conor na Crócaigh Cill Airne. Cad a dhéanfaidh Conor leis seo? Beidh iarracht ar scór anso aige agus leis an deasóg thairis an dtrasnán. Tá Ciarraí ag oibriú na scóranna anso luath sa chluiche seo. Agus é le feiscint go bhfuil na cosantóirí ag déanamh go maith. Ach an fear atá ag imirt ansin ar an gcliathán ná Luke McGeart tar éis an-chuid den liathróid a dh'fháilt anso sa chéad sé neomataí. É siúd ag cruthú fadhbanna anso cím thíos ansan go bhfuil Jack Lavin, uimhir a 21, á coimeád súil air siúd ach ag brú air anois mar tá Luke McGeart tosnaithe an-mhaith anso tráthnóna agus cic amach gairid eile tógtha anso. Caithfidh Ciarraí, b'fhéidir, an spás sin a thógaint uathu. Stephen O'Neill anois, ag caitheamh geansaí uimhir a 7 agus arís níl an rogha aige. An liathróid a chur chun cinn sna pasanna láimhe anso, amuigh i lár an ghoirt anso, buaileann sé síos gach aon rud. Agus Ciarraí anois ag titim siar arís. Anois tá an bróg á dh'úsáid acu isteach sa spás i bhfad níos fearr. Bhfuil sé fachta ag fear an chliatháin ansan, sin Thomas Dillon. Tá Thomas Dillon anois tar éis éalú isteach. Cad a thitfidh amach anso? Beidh spás á dh'fháilt aige. Bhfuil sé chun scór a dh'fháilt? An-bhlocáil thiar ansan aige Ciarraí. Beidh seans eile aige Contae an Chláir anso. Tá siad ag teacht cóngarach don stua. Sin Liam Keane. Liam Keane ag teacht trasna. Robbie Kelly anois. Arís tá siad sásta an liathróid a choimeád. Raghaidh siad trasna arís anso isteach sa spás. Ciarraí titithe siar arís chun cosaint a dhéanamh anois ar an stua anso. Ní theastaíonn uathu aon scór a ghéilleadh anso. Contae an Chláir ag imirt leis an ghaoth anso. Bhí thíos ar an ghort ansan roimis an gcluiche. Tá an ghaoth láidir thíos ann. Tá cúpla scór ann. Bhí trí nó ceithre scór is dócha sa ghaoth so sa chéad leath, mar sin caithfidh Contae an Chláir rud éigin a dhéanamh. Tá 0-3 curtha suas aige Ciarraí ar chlár na scór anso. Féachaint síos ar an gclog, 8 neomataí caite againn. An féidir le Liam Keane rud éigin a dhéanamh anois anso? Déanta go maith aige spás a dh'fháilt anso. An bhfuil ciotóig aige? An ceann san cóngarach don bpolla. Beidh an brat bán imeacht in airde? Ní bheidh an babhta so. An tarna ceann curtha amú anois aige Contae an Chláir. Agus iad ag triail cruaidh ansan. Scór a dh'fháilt chun socrú síos. Cím thíos ansan ar an dtaobhlíne. Joe Hayes ag caint leo chun socrú síos a dhéanamh. Tá na scóranna le teacht agus cic amach le tógaint anois aige Seán Sargent. É siúd ag caitheamh geansaí uimhir 16, fear na Mistéalaigh. Tá sé chun an ceann seo imeacht fada, bhfuil? Tá sé ar fad bailithe anseo amuigh i lár an ghoirt, an bhfuil? Ceann gearr tógtha ansan aige, déanta go maith aige. Ciarraí an spás sin a dh'fháilt. Cad déarfaidh an réiteoir? Cheapas féinig go mbeidh an riail bhuntáiste in úsáid aige. Ceart aige. Mikey Corrigan anois. Dul suas fén bpáirc. Ana-luas sa bhfear sa shaothar seo. É ag éalú isteach anso. Beidh brú ar na cosantóirí. Bhfuil cabhair á dh'fháilt anois aige Mikey anso. Tá spás anois á dh'fháilt aige Cronin. Sin Daniel Cronin, fear lár an ghoirt Chiarraí. Ní raibh sé siúd ag imirt an tseachtain seo imigh tharainn. Tá brú anois air anso. Cúpla coiscéim goitithe ansan aige. Ach an ceann san, bhuel, liobarnach go maith ansan aige Ciarraí. Déanta go hiontach ar fad aige na cosantóirí an brú sin a chur orthu. Ach féach anois ar seo, tá sé fachta aige Fionn O'Dowd, Fionn O'Dowd arís, stracadh déanta ar Fionn, beidh seans ar bhád aige Ciarraí anso agus an ceann san, níl sé tógtha ach cad déarfaidh an réiteoir anois anso, an raibh sé sin istigh sa bhosca, an mbeidh cic éirice le bronnadh anso aige? Tá an réiteoir imeacht isteach, bhuel, tá an leabhairín beag amuigh aige, bhfuil? Címid cad a dhéanfaidh, cad déarfaidh sé? Ní dóigh liom go raibh cic isteach is ea é. Ní bheidh aon chic éirice le bronnadh anseo ag an réiteoir. Tá sé chun cic saor a thabhairt do Chiarraí. Mar sin, ní bheidh mórán brú ar Dara Keane an ceann seo a chur thairis an dtrasnán agus, bhuel, déanta an-mhaith ag cosantóirí Chontae an Chláir an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Ach é tugtha uathu ansan agus ceann san curtha thairis an dtrasnán go saoráideach agus gan aon straon aige uimhir 11 Chiarraí, sin Dara Keane. Sin é an chéad ceann á dh'fháilt anso tráthnóna ós na ciceanna saora. Sin ag druidim i dtreo cruinn díreach anois, 10 neomataí caite ar an gclog againn agus gan aon scór go fóill ages na cuairteoirí anso go Trá Lí. Caithfidh siad socrú síos a dhéanamh. Conor Griffin leis an gcic amach, bhfuil sé chun imeacht fada, uimhir 8 amuigh anso aige. Sin Tadhg Beirne, fear mór groí láidir. Agus amach i dtreo Tadhg ar aghaidh, sea, in airde le Tadhg, déanta go maith aige, an ceann san a bhriseadh síos, fear mór ard ansan, caithfear cúpla liathróid eile a chaitheamh amach aige, déanta go hiontach ansan aige. Suas fén bpáirc ar aghaidh, Rian Cotter, Rian Cotter isteach sa spás, anois tá spás á dh'fháilt aige, an fear so dainséarach, Liam Keane, Liam Keane ag féachaint an féidir leis scór éigin a dh'fháilt, siar ar aghaidh siad arís, Contae an Chláir, caithfidh siad is dócha bheith píosa beag níos tapúla mar tá Ciarraí ag titim siar sna huimhreacha gach aon seans a fhaigheann siad. Eagla orthu is dócha, an ghaoth sin. Trí nó 4 scór sa ghaoth gan dabht, anso i dTrá Lí. Agus beidh iarracht anois aige Contae an Chláir rud éigin a dh'fháilt. Uimhir 11, sin é an fear, Shane Cahill, captaen an fhoireann. Bhfuil sé chun scaoileadh fé scór? Siar arís i dtreo Thomas Dillon. Thomas Dillon leis an chiotóig. Beidh luach 2 phointe ar seo má théann sé thairis an dtrasnán agus cuma an-dheas air sin agus déanta go hiontach aige. An chéad scór fachta aige Contae an Chláir anso ag bhróig Thomas Dillon. Agus beidh sé ana-shásta leis sin mar beidh luach 2 phointe anois air sin agus cruinn díreach 11 neomataí caite ar an gclog againn agus tá crot níos fearr anois ar chlár na scór, 0-4 le 0-2. Iarracht amháin curtha thairis an dtrasnán aige Contae an Chláir, luach 2 phointe air sin. Cic amach le tógaint anseo. An réiteoir ag rá rud éigin anseo, imeacht i mbun cainte atá sé leis na himreoirí. Pé útamáil a bhí ar siúl ansan, bhí gach éinne ag féachaint ar an liathróid ach bhí uimhir 5 ansan, Ciarraí, Danny Murphy agus uimhir 7, Stephen O'Neill, ag cur aithne maith ar a chéile. Ach ní haon díobháil é sin. Agus, bhuel, Brian Crowley, réiteoir an lae inniu, sásta go raibh gach aon rud ina cheart arís. Ceann eile buailte amach fén ghort anseo aige. Tá sé seo ag crochadh in airde le Aghaidh arís, b'é Cronin ab é agus Mike O'Shea, beirt lár an ghoirt do Chiarraí, ag oibriú, tíocht an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais agus déanta go maith acu. Ceann san curtha chun cinn arís, Joe, fear Danny Lane, a fear Aibhistín de Staic anso i dTrá Lí. Gan dabht an deartháir ag imirt leis an fhoireann fé 20, beidh siad siúd ag imirt tráthnóna Dé Céadaoin is dóigh liom, i gcoinne Contae Ros Comáin is beidh an-chluiche ansan. In airde le Ciarraí arís chun scór a dh'fháilt anso. Tá spás á dh'fháilt anois aige Ciarraí. An féidir leo scór éigin a dh'fháilt? Na cosantóirí ag triail stop a chur leo. An polla buailte. Tá cé uaidh ag an rás. Tá sé fachta aige fear an chúinne. Cad déarfaidh an réiteoir? Agus bhí feadóg éigin séidte ansan ag an réiteoir. N'fheadar go raibh an líne briste aige sna himreoirí nó rud éigint. Bhí iarracht ar bhád ansan aige Ciarraí, ait go leor gur chuir sé stop leis. Ach is dócha go raibh biseadh ar na rialacha anso is dóigh liom. Agus beidh iarracht anois aige Dara Keane ceann eile anois a dh'fháilt anso. Tá ceann amháin caite thairis an dtrasnán aige ós na ciceanna saora. Agus ceann eile ansan leis an deasóg. 0-5 curtha in airde aige Ciarraí anois ar chlár na scór. Agus iad ag imirt isteach sa ghaoth anso sa chéad leath. Bhfuil cic amach le tógaint aige Conor Griffin. Conor Griffin ag féachaint cén rogha a bheidh aige anois. Ciarraí anois ag cur brú mór millteach anois ar an gcic amach anso. Cinn thíos ansan uimhir 8 ansan, Contae an Chláir, ach tá siad amach do Joe an taobhlíne ar an taobhlíne thall. Déanta go maith ag uimhir 11 ansan, sin Shane Cahill, captaen an fhoireann. Déanta go maith aige. Tá sé seo ag iompú na liathróide go maith anso do Contae an Chláir agus sin ag druidim i dtreo an chéad ceathrú anso i dTrá Lí. Agus anois Jack Lavin, Jack Lavin, uimhir 21 á chaitheamh aige siúd. Thosnaigh sé seo an gcluiche. An féidir leis siúd spás éigin a dh'fháil? Ciarraí bailithe isteach san aonad cosanta sin. Níl aon deabhadh in aon chor ar Chiarraí scóranna a ghéilleadh anso sa chéad leath. Calum, Calum Killeen anois, trasna raghaidh sé siúd chomh maith. Gan dabht cúpla cluiche sa bhreis imeartha aige Contae an Chláir. Liathróid anois á chur isteach aige Cahill. Rith an-dheas ansan, bhfuil a dhóthain air sin aige? Níl, an iomarca cur ansan aige. Iarracht ansan caillte aige Contae an Chláir is iad ag dul suas fén bpáirc ach Ceann san imithe thairis an líne deiridh agus beidh cic amach eile ag Seán Sargent. An ceann deireanach a chuir sé amach, chroch sé suas san aer an ceann san agus bhí brú ar Chiarraí an liathróid sin a bhuachaint thar n-ais. Tá gortú éigin anois ag cur isteach ar Chiarraí anois anseo uimhir 12, Cillian O'Donoghue, fear Lios 3, bhí brú air siúd. Agus anois an ceann san bailithe amach i dtreo lár an ghoirt, déanta go maith aige. Mike O'Shea na Gaeltachta ansan, an ceann san fachta ana-dheas aige siúd. Luke McGarrett anois, Luke ag féachaint chun cinn. Thosnaigh Luke an-mhaith sa chluiche seo, caithfidh sé teacht ar ais sa chluiche arís. Suas fén bpáirc ar aghaidh Chiarraí, an féidir leo scór eile a fháil? 0-5 le 0-2 ar chlár na scór, 2 cheann fachta ós na ciceanna saora aige Ciarraí ó Dara Keane, scór amháin fachta aige Fionn O'Dowd, ceann eile, Luke McGarrett agus Conor Clifford uimhir 4 ar a dhroim siúd. An féidir le Ciarraí ceann eile a fháilt anso? Ní dhéanfaidh siad an babhta seo. Tá an ceann san imithe ar taobh na láimhe clé. Sin é an tarna ceann anois curtha amú aige Ciarraí. Tá 2 cheann curtha amú anois an taobh anso agus an cic amach le tógaint aige Conor Griffin arís. Níl éinne thíos anso ag féachaint ar Tadhg, Tadhg Behan anso. Ní raibh éinne anois ag féachaint air in aon chor. D'iarraidh an réiteoir agus tá 2 liathróid amuigh ar an bpáirc anois is an réiteoir ag rá leis go caithfear an ceann sin a chaitheamh taobh thiar den mbáide. Agus tabharfaidh sé seo briseadh dos na himreoirí anois mar luas an-mhaith sa chluiche seo go dtí seo. An chéad cheathrú bainte anseo againn i dTrá Lí, 0-5 le 0-2. Cic amach le tógaint aige Conor Griffin anois. Níl mórán rogha aige, na himreoirí ar fad bailithe isteach ina chéile anseo. Níl éinne bog in aon chor, is brú ar an mbáideoir. Fear éigin a bhaint amach anseo. Tá sé gairid anseo cóngarach don stua. Dhein siad go maith an ceann sin a dh'oibriú amach. Sin Senan Neenan istigh ansan, déanta go maith aige siúd. Cic amach sin a dh'fháilt mar bhí brú ansan ar Chontae an Chláir mar ní raibh aon in aon chor ar lorg liathróid uaidh. Riail an bhuntáiste anois acu. Siar ar aghaidh siad. Senan Neenan arís, iad siúd ag imirt go maith go dtí seo. Trasna anseo le Joe Jack Lavin, cóngarach don dtaobhlíne agus os a chomhair anois tá spás agus raghaidh sé isteach ann. Jack Lavin, an féidir leis rud éigin a chruthú? Bhfuil siad chun ceann fada a scaoileadh isteach? Tá an láimh curtha suas sa spéir ansan istigh ag Robbie Kelly ab é? Tá uimhir 13 ar a dhroim siúd. Bhfuil siad chun ceann a scaoileadh isteach chuige? Tá sé fós, tá an lámh fós in airde anseo aige ach tá spás á fháilt aige fear an gcliatháin sin, Rian Cotter, Rian Cotter, beidh sé cóngarach don bpolla ach tá sé cruinn! Scór ana-dheas aige siúd. 2 scór fachta aige Contae an Chláir ón spota céanna anois amuigh ar an ghort ansan. Ach déanta go maith aige Rian Cotter an spás sin a dh'fháilt. Uimhir 10 á chaitheamh aige siúd tráthnóna. Agus 16 nóimeataí caite anseo i dTrá Lí againn agus cic amach eile le tógaint aige Seán Sargent. Seán, cad a dhéanfaidh sé? Rachaidh sé gairid leis an gceann seo, beidh sé cóngarach don líne agus bhí, bhuel, spota den ádh ag baint leis sin ansan. Ní dóigh liom go raibh Marc Ó Sé róshásta leis an liathróid san. Bhí sé sin cóngarach ansan ach fós, is cuma, tá an liathróid fós acu suas fén bpáirc ar aghaidh. Danny Lane, Danny Lane an féidir leis rud éigin a dhéanamh. An-iarracht ansan aige Shane Cahill stop a chur leo. Shane Cahill ag oibriú, féach air sin! Captaen an fhoireann ag taispeáint anso do Chontae an Chláir. Gach aon rud á dhéanamh i gceart aige siúd tráthnóna go dtí so. Agus iarracht an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais, cad déarfaidh an réiteoir? Níl sé sásta go maith leis sin. Agus an láidreacht, an crógacht á húsáid aige Contae an Chláir is na cosantóirí thiar ansan, Gavin Browne is dóigh liom. Ach déanta go maith acu. An liathróid fachta thar n-ais agus suas fén bpáirc ar aghaidh siad. Níl mórán idir an dhá fhoireann anso, 0-5 le 0-3. Brú anois ar Chontae an Chláir píosa beag anso teacht amach. Mar a bhí luaite ansan agam, níl mórán daoine seasta acu amuigh sa líne lán leath-thosach. Is brú orthu an liathróid sin a dh'iompú suas fén bpáirc leis na pasanna gairid so. Is Ciarraí anois ag teacht suas chun an liathróid seo a dh'fháilt thar n-ais trasna ar aghaidh siad. Agus cinnte ansan píosa beag den ghaoth ag cabhrú leo anso. Senan Neenan ag iompú na liathróide anseo go dtí an gcliathán, Jack Lavin, tá sé siúd breá ábalta an liathróid a thabhairt leis chun cinn chomh maith. Stephen O'Neill, siar a raghaidh sé siúd, an lánchúlaí anois ag stiúradh na himeartha anseo, bhfuil mórán cabhair aige, raghaidh seisean trasna fén bpáirc anseo. An ceann san gearrtha amach anso ag Ciarraí, níl, tá spás ann anois a dh'fháilt ag an fear seo. Tá sé seo ana-thógtha leis an bhfear seo go dtí seo, Shane Cahill. É seo breá ábalta scóranna a dh'fháilt anois, bhfuil a dhóthain tógtha amach sa liathróid ansan aige, Jack Lavin. Tá an stua anois buailte le Contae an Chláir anso agus na cosantóirí ó Chiarraí bailithe isteach cóngarach dóibh. Féidir leo rud éigin a dh'oibriú amach anois. Stephen O'Neill ag féachaint. Níl mórán fágtha istigh acu, bhfuil sé chun scaoileadh fén scór ansan? Níl, siar a raghaidh siad arís. Beidh iarracht anso, an mbeidh? Ní bheidh. Isteach sa lár baill, uimhir 15, Seán O'Callaghan, Seán O'Callaghan, tá aird ar Seán O'Callaghan ansan is thairis an dtrasnán agus táimid ar comhscór anso i dTrá Lí. Bhí sé le clos ansan ón dtaobhlíne, scaoil féig, scaoil féig a bhí á rá acu. Is bhí an ceart acu, mar tá cumas ann scóranna a dh'fháilt agus thairis an dtrasnán. Ceann eile anois le bualadh amach anseo aige Seán Sargent agus cinnte 0-5 le 0-5 age baile is 2 iarracht, 2 phointe curtha thairis an dtrasnán aige Contae an Chláir agus is dócha sin cóir na gaoithe a bhíos ag caint mar gheall ar Thomas Dillon agus Seán O'Callaghan ag úsáid an ghaoth sin. Bhfuil sé sin bua fachta thar n-ais aige Contae an Chláir? Tá. An féidir leo scór eile anois a dh'fháilt anseo agus dul chun cinn éigin a dhéanamh? Sin é an fear dainséarach, uimhir 14 ar a dhroim siúd ach curtha thairis an líne deiridh agus curtha ar fóraoil. Sin é an tríú ceann curtha ar fóraoil aige Contae an Chláir leis an iarracht san ó Liam Keane. Agus beidh cic amach eile le tógaint aige Seán Sargent anois istigh sa chúl. Cén rogha anois a bheidh aige? Bhfuil sé chun dul gairid leis an gceann seo? Tá Ciarraí ag triail rith éigin a dhéanamh agus déanta go maith acu an liathróid sin a chur amach i dtreo an taobhlíne. Dáithí Lane ag déanamh rith ana-dheas ansan chun cabhrú leis an mbáireoir agus Contae an Chláir anois chun brú anois a chur ar an liathróid sin. Liam Keane ag déanamh an-mhaith ar fad. Triail an ceann san a dh'fháilt thar n-ais ach Ciarraí ag éalú amach anseo. An brú á chur ar an liathróid aige Stephen O'Neill ansan do Chontae an Chláir ach Ciarraí buailte le lár an ghoirt anseo. An féidir leo an liathróid sin a chur trasna anso go dtí an dtaobh eile mar tá siad ag fáilt an-chuid spáis anso os ár gcomhair anso sa bhosca tráchtaireachta. Mike O'Shea na Gaeltachta anois ag féachaint chun cinn. An cím ansan go raibh Danny Lane ag lorg na liathróide ach Mike sásta treabhadh leis anso agus tá spás á dh'fháilt aige Mike. Is rith ana-dheas déanta aige siúd. Tá sé fachta arís aige Ciarraí anso i spota dainséarach. Bhfuil sé sin ag féachaint cruinn thairis an dtrasnán. Déanta ana-dheas Cillian O'Donoghue ag caitheamh geansaí uimhir 12 ansan do Chiarraí tráthnóna. Sin an chéad scór fachta aige siúd ón imirt tráthnóna. Agus Ciarraí chun tosaigh arís ar chlár na scór. 20 neomataí caite anseo againn i dTrá Lí. Agus gortú éigin ag cur isteach anois ar fear lár an ghoirt ansan, Contae an Chláir, sin Tadhg Bane. É siúd tite ar an dtalamh ansan, n'fheadar cén gortú a bhí curtha as dó. Ach Ciarraí, bhuel, comhscór ansan againn ach Ciarraí arís imithe chun cinn. Leis an scór sin ó Cillian O'Donoghue, níor thosaigh sé siúd i gcoinne Contae Chorcaí an tseachtain seo imigh tharainn, fear Lios 3. Marc Ó Sé ag déanamh na hathruithe ar fad tráthnóna. Tháinig Seán Sargent isteach sa chúl tráthnóna, Dáithí Lane tagtha isteach sna cúlaithe, Daniel Cronin amuigh i lár an ghoirt agus beirt tosaithe nua caite isteach aige siúd, sin Cillian O'Donoghue agus Cillian Moynihan. Agus, bhuel, címid cad a thitfidh amach anseo, an réiteoir a rá le Tadhg Bane go gcaithfidh sé dul go dtí an dtaobh líne anseo, bhuel, fuil nó rud éigin ag cur as do. Níl éinne thíos ansan ar an dtaobh líne ullmhaithe go fóill acu, bhfuil? Tá sé ag féachaint go bhfuil sé ceart go leor thíos ansan Tadhg Bane ach n'fheadar cad dúirt an réiteoir. Ach n'fheadar, cóir leighis á dh'fháilt aige, caithfidh tú dul amach anois is dócha. Mar sin féin, an imirt ag leanúint anseo agus Conor Griffin chun an cic amach sin a thógaint. An ceann amháin caite amach fada go dtí seo aige. In airde leo, Mike O'Shea, tá sé fachta ansan aige. Gan aon strain in aon chor air siúd. Tá sé siúd ag fáilt na liathróidí sin gan dabht. Ach an babhta go dtéann siad amach. Anois Ciarraí ag tógaint arís anseo. Danny Murphy, captaen an fhoireann, fear eile ó Lios 3. É siúd ag triail rud éigin a chruthú anois anseo do Chiarraí. Tá Luke McGarty anseo ar an dtaobhlíne má chíonn siad é. Sin Cillian O'Donoghue. Ciarraí anois ag féachaint an féidir leo an aonad cosanta sin a bhriseadh síos. Luke McGarty siúd ag féachaint chun cinn. Tá scór amháin fachta aige Luke tar éis 5 neomataí. Agus Ciarraí anois ag osclú amach an pháirc anseo. Isteach sa spás a raghaidh Ciarraí anois. Tá Contae an Chláir tite ina gcodladh anseo. Tá spás á dh'fháilt aige tosaithe Chiarraí. Luke McGarty sé chun an chiotóg a thaispeáint dúinn anseo. Tá sé ag imeacht leis an deasóg. Bhfuil ceann eile fachta aige siúd? Tá. Déanta ana-dheas ar fad aige. Sin uimhir 10 ansan, Luke McGarty, an dá scór fachta aige siúd sa chluiche seo agus Ciarraí an bearna sin oscailte arís go dtí 2 phointe acu ar chlár na scór. Agus 8 neomataí le dul anois go dtí leath am agus pé rud eile a chuirfidh an réiteoir leis. Gortú beag amháin a bhí againn agus an cic amach le tógaint aige Conor Griffin anois. Contae an Chláir, bhuel, siad ag lorg anois na scóranna roimis leath am chun toradh a dh'fháilt ón ghaoth sin. Go déarfaidh an réiteoir agus bhí marc le tógaint ansan. Déanta go maith ansan aige. Paddy Nealon amuigh i lár an ghoirt ansan, déanta go maith aige siúd. Tá gortú éigin ag cur as do siúd chomh maith tar éis an liathróid sin a bhuachtaint. Contae an Chláir arís. Shane Cahill, captaen an fhoireann, tá sé chun leis an modh díreach in úsáid aige. Ceann fada scaoilte isteach ansan aige. Tá dainséar ag baint leis seo. Beidh báide le fiscint anseo againn. Má fhaigheann siad spás, bhfuil sé cúpla casadh tógtha ansan acu ach thairis an dtrasnán. Rian Cotter, tá scór eile aimsithe aige siúd. Cúpla coiscéim goite ansan aige. Ach is cuma san, mar tá sé caite thairis an dtrasnán aige Rian Cotter. Agus 23 neomataí caite ar an gclog againn, an bearna sin dúnta suas arís. An t-aon scór amháin idir an dhá fhoireann, 0-7 le 0-6. Agus Ciarraí, an bise anois le buachtaint anseo acu, mar caithfidh siad amach fada bheifeá ag cuimhneamh. Bhí Mike O'Shea thíos anseo ar an dtaobhlíne os ár gcomhair. Tá sé isteach sa lár anois chun an liathróid seo a bhuachtaint in airde leis. An lap in airde, curtha in airde ansan aige. Tá sé bise fachta aige Luke McGarty. Luke McGarty, ceann mór seolta suas sa spéir ansan aige. Tá sé fachta aige Lane, an bhfuil? Tá, déanta go maith aige Danny Lane. Danny Lane, fear Oisín de Staic. Agus anois tá spás á dh'fháilt acu. Danny Murphy, fear Lios 3. Cad a thitfidh amach anseo? Danny Lane ag oibriú ansan le Danny Murphy siar ar ais Luke McGarty anois. Agus ag féachaint an féidir leis cur le tá dhá scór aimsithe aige siúd leis. Raghaidh sé le ciumhais na bróige anseo ach níor chas an liathróid sin in aon chor do. An ceann sin curtha ar strae ansan aige. Trí cinn anois curtha amú aige Ciarraí, trí cinn aige Contae an Chláir. Agus níl faic eatarthu ach an t-aon scór amháin, 0-7 le 0-6. Agus cic amach le eile le tógaint anois aige Conor Griffin istigh sa bháide do Contae an Chláir tráthnóna. Tadhg Beirne thíos ansan ar an dtaobhlíne. Bhfuil siad chun liathróid a chaitheamh in airde chuige? Níl mórán caite ina threo tráthnóna. Chaitheadar amach ceann amháin is bhuadar é. Ach níl sé déanta ó shin acu. Uimhir 9 arís ab é Paddy Nealon. Ach Ciarraí ag déanamh go maith i lár an ghoirt ansan. Tá sé faighte aige Mike O'Shea arís. Féidir leis siúd rud éigin anois a chruthú thíos ar an dtaobhlíne. Tá Luke McGirt ach níl an threo ar aghaidh sé. Tá sé faighte ag uimhir 15, sin Cillian Moynihan, fear an Ráth Mhór. Tá spás á fháilt aige Ciarraí anois chun tosaigh anseo. Bheifeá ag ceapadh go bhfuil cúpla bearna le osclú amach anseo acu. Mike O'Shea anois ag féachaint chun cinn. Tá isteach sa chúinne ar aghaidh le Mike leis an liathróid. Caithfidh sé bheith compordach anois an liathróid seo a chasadh timpeall mar gach éinne caite siar aige Contae an Chláir anois anseo. Agus ag féachaint an féidir leo stop a chur le tosaithe Chiarraí. Dara Keane. 2 scór faighte aige siúd as na ciceanna saora go fóill. Níl aon cheann faighte aige siúd ón imirt ach é ag stiúradh na himeartha anseo go dtí seo sa chéad leath do Chiarraí. Dáithí Lade anois. Is gach éinne bailithe isteach ansan aige Contae an Chláir. Na spásanna ar fad dúnta suas acu ach tá spás éigint anois, oscailte éigint anois anseo acu. Bhfuil an láimh leagtha ar an dtalamh ansan ar an liathróid san? Ní raibh. Tá sé faighte aige Cillian Moynihan, Cillian Moynihan ag crochadh an ceann san. Beidh sé sin cóngarach don líne. Níl sé imithe amach go fóill. Tá siad ag buachtaint istigh ansan an bhfuil? Na cosantóirí ag déanamh go maith, déanta go hiontach ansan aige Gavin Browne. Bhí brú ar Chontae an Chláir ansan a dhéanamh go hiontach ar fad stop a chur leis an liathróid sin a chuaigh isteach i dtreo tosaithe Chiarraí. Ach déanta go maith acu an ceann san a dhrobrú amach. Sin Paddy Nealon thíos ansan ag cabhrú le Gavin Browne agus trasna an ghoirt ar aghaidh Contae an Chláir anois anso. Ciarraí arís ag titim siar sna huimhreacha anso. Gach éinne bailithe siar. Cím Luke McGirt thíos ansan. Danny Murphy bailithe siar chomh maith acu. Agus Daniel Cronin ansan, tá sé lár an ghoirt buailte leis siúd ach féach air seo, modh díreach arís, an bhfuil a dhóthain air sin. An iomarca caite ar an liathróid san acu. Déanta go maith ag an mbáireoir Sean Sargent an liathróid sin á léamh go maith ansan aige. Is Ciarraí ag triail teacht amach anseo. Contae an Chláir ag cur an-bhrú orthu. Sin fear lár an ghoirt Tadhg Beirne ansan agus Paddy Nealon, beirt acu san ag oibriú an-chruaidh tráthnóna do Contae an Chláir. Triail stop a chur le Contae Chiarraí teacht amach leis an liathróid le Mike O'Shea agus Daniel Cronin. An modh díreach aige Fionn O'Dowd, liathróid ana-dheas caite isteach ansan aige ach an ceann san, bhuel, ba cheart go mbeadh sé sin buaite ansan ach, bhuel, cosantóirí Contae an Chláir arís ag buachtaint anso gach aon 50 50 mar a ghlaonn siad orthu. Is ar an dtaobhlíne Stephen O'Neill, tá spás á dh'fháilt anois acu. Sin uimhir 15, Seán O'Callaghan, tá scór aimsithe aige siúd. Tá an scór 2 phointe aige Seán O'Callaghan, bhfuil ceann eile le dh'fháilt anseo aige? Tá. Tá ceann ana-dheas ar fad. Arís, tá siad dainséarach nuair a théann siad suas fén bpáirc anseo. 4 nóimeataí nach mór le dul anois go dtí leath am agus pé rud eile a chuirfidh an réiteoir leis agus ag féachaint ar chlár na scór, 0-7 an taobh. Beidh Contae an Chláir ana-shásta leis seo. Ag imirt thíos anseo i dTrá Lí, turas fada síos an bóthar acu. Is iad socraithe isteach sa chluiche ana-dheas ar fad. Ceann sin curtha amach i dtreo an lánchúlaí ansan agus in airde leo an liathróid ana-dhainséarach ar fad. Cad iarraidh an réiteoir teacht chun dul síos air seo. Déanta go maith acu. Sin é an fear atá faighte na scóranna, Seán O'Callaghan. Scór amháin, 2 phointe faighte aige agus scór eile cruinn díreach ansan le bhí le feiscint againn. Dorn á dh'úsáid acu tosaithe Contae an Chláir anois ag teacht anso ag deireadh an chéad leath. Iad ag imirt go maith. Tá sé le clos thíos ansan ag Ó Joe Keane thíos ansan ar an dtaobhlíne ag rá leo an liathróid anois a choimeád mar tá siad ana-shásta leis an sa chéad leath. Bhíodar 2 phointe chun deiridh ach tagtha isteach sa chluiche ana-mhór ar fad le 10 nóimeataí anuas. Shane Cahill. Shane Cahill ag déanamh ana-mhaith. Bhuel, spás á dh'fháilt acu fear lár an ghoirt anois ansan. Nealon, Nealon isteach sa spás. Beidh báide anso. Tadhg, Tadhg Beirne thairis an trasnán. Bhuel, bhí seans ar bháide ansan acu. Cé a bhí istigh ansan ag faire air siúd? Ní raibh éinne ann agus, bhuel, creidiúint don mbáideoir, dhún sé suas an bearna sin ana-thapaidh ar fad. Tadhg Beirne tar éis éalú isteach ansan. Is 8 nóimeataí fichead ar an gclog againn agus tá Contae an Chláir goitithe chun cinn anseo, 0-8 le 0-7. É tagtha isteach sa chluiche i mbotha lár an ghoirt, Tadhg Beirne agus Paddy Nealon, Shane Cahill, Seán O'Callaghan, tá siad ar fad seasta suas anseo sa chéad leath do Chontae an Chláir. Ceann san íseal i dtreo uimhir 11 ansan do Chiarraí ach tá, bhuel, Danny Lane tar éis teacht amach ansan. Danny, féachaint an féidir leis siúd rud éigin a dhéanamh anois, cruinn díreach roimis leath am. Nóiméad go leith le dul anso agus pé rud eile a chuirfidh an réiteoir leis, bhí gortú beag le baint le Tadhg Beirne mar sin is dócha, beifeá ag cuimhneamh go gcuirfeadh sé nóiméad eile leis anso sa chéad leath. Mike O'Shea, Mike O'Shea, féachaint an féidir leis siúd an bearna anois a dhúnadh anso. Ciarraí chun deiridh, 0-8 le 0-7. Dara Keane, Dara Keane, 2 scór faighte aige siúd os na ciceanna saora. Caithfidh sé teacht isteach san imirt píosa beag níos mó. Beidh iarracht eile aige Ciarraí anois anseo agus riail an bhuntáiste in úsáid ansan. Agus, bhuel, beidh. Réiteoir an lae inniu, Brian Crowley, ag rá go raibh stracadh ar a gheansaí ansan agus beidh iarracht anois aige Dara Keane, b'fhéidir, an scór seo a dh'fháilt agus an bearna a dhúnadh suas agus sinn a chur ar comhscór anseo i dTrá Lí. Cluiche a thosnaigh ana-thapaidh ar fad le Ciarraí ag fáilt an trí scór ansan laistigh de sé neomataí. Bhíomar ag fanacht ansin, bhí 11 neomataí caite ar an gclog sara tháinig an chéad scór dos na cuairteoirí. An ceann san dhá phointe, an ceann san íseal ansan agus thairis an dtrasnán. Sin é, uimhir 14, Fionn O'Dowd a thóg an ceann san. Dhá scór fachta aige Fionn go dtí so sa chluiche, é siúd ag imirt ana-mhaith. Caithfidh siad níos mó liathróid a chaitheamh isteach chuige siúd. Cuma dainséarach air nuair a fhaigheann sé an liathróid. Agus sinn ar comhscór anois anseo i dTrá Lí. Ní fada uainn leath am anseo. 0-8 le 0-8 anseo ar chlár na scór. Amuigh i lár an ghoirt ar aghaidh an liathróid arís. An ceann seo ana-thábhachtach anois anseo agus sinn ag druidim i dtreo leath am. Cad a déarfaidh an réiteoir? É stractha ansan arís aige Ciarraí. Déanta go maith acu. Bhí mí-ádh ansan ag baint le Paddy Nealon, uimhir 9, Contae an Chláir. Bhí mí-ádh ag baint leis. Bíonn sé an-mhaith ar fad an liathróid sin a bhuachtaint. Ach neomat amháin le cur anseo leis anois anseo sa chéad leath. Ciarraí, is féidir leo dul chun cinn éigin a dhéanamh. 0-8 an taobh. Agus siar arís an modh atá acu go dtí so sa chluiche seo. Siar atá siad ag imeacht leis an liathróid feadh na tráthnóna. Arís Mike O'Shea na Gaeltachta, an féidir leis siúd rud éigin a dhéanamh? Tá sé ag rith isteach anseo agus na cosantóirí ag teacht chuige. Tá spás á dh'fháilt aige. An raghaidh sé leis an dorn? Beidh Ciarraí ábalta bád a dh'fháilt anseo roimis leath am. Caithfidh siad a bheith sásta b'fhéidir pointe a thógaint agus, bhuel, útamáil ar siúl ansan acu. Útamáil ar siúl aige Cillian O'Donoghue. Ba cheart go mbeadh scór éigin nó iarracht éigin ar scór ansan tógtha aige agus sinn ag druidim i dtreo leath am ach na creidiúint a thabhairt dos na cosantóirí níor scaoil siad aon spás in aon chor ansan do Stephen O'Neill. Stephen O'Neill leis an modh díreach agus isteach ina preab anseo mar a bhí ráite le gach aon imreoir. Agus é fachta ansan aige Ciarraí agus leis sin an feadóg chéad leath séidte ag an réiteoir sin Brian Crowley. 0, 8 an taobh anseo i dTrá Lí. Cóir na gaoithe ansan aige contae an Chláir sa chéad leath ach beidh siad sásta dul isteach ag leath am mar ní thosnaíodar ana-mhaith in aon chor sa chluiche so bhí 11 neomataí caite ar an gclog sara tháinig an chéad scór. Dhá scór anseo fachta ag Thomas Dillon dóibh, Seán O'Callaghan ag déanamh ana-mhaith ar fad ar chlár na scór chomh maith dóibh. Ar an dtaobh eile do Chiarraí, tá Fionn O'Dowd ag féachaint ana-mhaith nuair a fhaigheann sé na liathróidí. Luke, Thosnaigh Luke McGirt ana-mhaith ach é imithe amach as an gcluiche píosa beag. Caithfidh Ciarraí cúpla liathróid eile a chaitheamh isteach chuige. Agus Dara Keane ciúin go leor go dtí seo sa chluiche do Chiarraí, caithfidh sé siúd, is dócha, dúiseacht éigin a dhéanamh sa darna leath mar beidh siad ag súil cúpla scór a dh'fháilt óna bhróig. Ach sin é anseo i dTrá Lí go fóill, 0-8 an taobh agus sinn ag súil go mór leis an darna leath, cé a bhuafaidh an ceann seo? Lena chéile, déanta go maith aige Cillian, tá seans á dh'fháilt aige Luke anois, bhfuil sé chun scór éigin a dh'fháilt anseo leis an deasóg, thairis an dtrasnán, déanta go hiontach ar fad aige agus go slachtmhar ansan ag Dillon, Thomas Dillon leis an chiotóig, Beidh luach dhá phointe ar seo má théann sé thairis an dtrasnán agus cuma an-dheas air sin agus déanta go hiontach aige. An chéad scór fachta aige contae an Chláir anseo. Lámh fós in airde anseo aige ach tá spás á dh'fháilt aige fear an gcliatháin sin Rian Cotter. Rian Cotter, beidh sé cóngarach do bhuille ach tá sé cruinn. Scór an-dheas aige siúd. Dhá scór fachta. Seán O'Callaghan, Seán O'Callaghan, tá dhá ar Seán O'Callaghan ansan agus thairis an dtrasnán agus táimid ar comhscór anseo i dTrá Lí. An-dheas déanta aige siúd. Tá sé fachta arís aige Ciarraí anseo i spota dainséarach. Bhfuil sé sin ag féachaint cruinn thairis an dtrasnán. Déanta an-dheas Cillian O'Donoghue ag caitheamh geansaí uimhir 12. Scór aimsithe aige siúd. An scór dhá phointe aige Seán O'Callaghan. Bhfuil ceann eile le dh'fháilt anseo aige? Tá. Tá ceann an-dheas ar fad. Arís spás á dh'fháilt acu fear lár an ghoirt anois anseo. Nealon, Nealon isteach sa spás. Beidh bád anseo. Tadhg, Tadhg Beirne thairis an dtrasnán. Bhuel, bhí seans ar bhád ansan acu. Cé a bhí isteach? Fad a bhain an gcaitheamh in airde arís anseo ag réiteoir an lae inniu, Brian Crowley, agus ag féachaint síos ar chlár na scór, 0-8 an taobh anseo agus sinn ag féachaint go mór leis an darna leath anseo agus cad a thitfidh amach mar, mar a bhí luaite, caithfidh duine éigin an ceann seo anois a bhuachtaint tráthnóna agus a bheith ag dul chun cinn anseo i gCraobh na Mumhan nó beidh siad ag fanacht ag baile an tseachtain seo chugainn. Agus an réiteoir i mbun lár an ghoirt réidh anois chun an gcaitheamh in airde, ní chím aon athrú déanta ag Ciarraí chun féachaint timpeall ansin. Ní dóigh liom go bhfuil aon athrú déanach déanta ag an dhá fhoireann aige leath am. Ní bheidh fhios agat na laethanta seo, na huimhreacha ar fad caite timpeall na háite. Agus Brian Crowley i mbun lár an ghoirt anseo. Na liathróid anois a chaitheamh in airde agus bhuel, 30 neomat ana-mhór dos na himreoirí anois óg i mbun ar bpáirc ansin. Cad a bhí ráite ag leath am is dócha Contae an Chláir sásta go maith leis an chéad leath a chuireadar isteach na hiarrachtaí ar fad ag imeacht thairis an dtrasnán acu. Sin dhá iarracht ar dhá phointe curtha thairis an dtrasnán agus bheadh siad ana-shásta leis sin. In airde le Mike O'Shea, déanta go maith aige. Suas fén bpáirc ar aghaidh sé siúd arís. Mike O'Shea, an gort á íosa suas anso aige. Isteach sa lár ar aghaidh siad arís. Beidh iarracht anois aige Mike is dócha. Ba cheart go mbeadh an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige. Tite ar an dtalamh ansan. Raibh sé sin ardaithe ón dtalamh. Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Luke McGarrett. Tá siad Ciarraí ag imirt timpeall an stua anois anso. An ceann san tite ar an dtalamh ansan. Ó, bhuel, Cillian O'Donoghue, Contae an Chláir ag oibriú, siad an liathróid sin a thabhairt thar n-ais, iad ag oibriú ana-chruaidh, Cillian O'Donoghue, an ceann san a crochadh isteach, cóngarach don dtrasnán ach déanta go maith ag an mbáireoir sin, Conor Griffin, agus Contae an Chláir ar an ceann san arís, uimhir 4 sin Tristan O'Loughlin, bhfuil sé chun an ceann san a fháilt thar n-ais? Níl. Ciarraí ag oibriú píosa beag níos crua chun an liathróid sin a fháilt thar n-ais anois anso. An féidir leo scór éigin a dh'fháilt? Cosantóirí tite siar ag Contae an Chláir arís babhta amháin eile. An liathróid fachta ag Dáithí Lade, Dáithí Lade ag socrú síos. Bhfuil sé chun scaoileadh fé iarracht anso? Mike O'Shea ag féachaint an féidir leis siúd crot éigin anois a chur ar Chontae Chiarraí anois anso. Isteach sa spás. Tá Ciarraí ag triail rith leis an liathróid anso. Sin Dáithí Lade, Dáithí Lade leis an liathróid. Tá ceathrar bailithe istigh ag Ciarraí trasna an ghoirt ar aghaidh siad anso. Arís Ciarraí ag triail rud éigin anois a chruthú. Fionn O'Dowd. Ach an liathróid atá fachta aige siúd, tá cuma dainséarach ar Luke McGarrett anois. Luke McGarrett ag socrú síos. Tá dhá scór aimsithe aige siúd arís agus Ciarraí ag dul tríd na lámha anso agus ag útamáil leis an liathróid agus ní raibh aon gá in aon chor leis mar tá Contae an Chláir anois ag teacht agus arís Tristan Ray Tadhg Bean gabh mo leithscéal ag teacht suas fén bpáirc ansan arís caillte na himreoirí óga ag socrú isteach anso sa darna leath. Sin John Breen, fear Lios Tuathail. Imithe ag Lios Tuathail gan dabht. Cillian O'Donoghue, fear Lios a 3, ceann san caite isteach sa spás ansan aige ach gearrtha amach arís is ní raibh an taobh líne róshásta leis sin. Thíos ansan mar ceann iarracht eile caillte ag Ciarraí agus Paddy Nealon trasna anso ag Joe uimhir 10. Tá dhá scór aimsithe aige seo tráthnóna go dtí sa Roinn Cotter. Déanta go hiontach ar fad aige. Is Contae an Chláir ag triail rud éigin anois a chruthú. Tá siad arís ag dul tríd na lámha anso timpeall lár an ghoirt. Iad sásta go maith an liathróid a dh'imirt idir an líne 65 agus an líne 45 go dtí so sa chluiche seo. Is iad ag fanacht le Shane Cahill rud éigin a dhéanamh. Seo chugainn Shane Cahill. Cad déarfaidh an réiteoir? Tá an láimh curtha in airde aige. An riail an bhuntáiste acu. Bhfuil siad chun iarracht a scaoileadh isteach anseo? Cad déarfaidh an réiteoir? Sin uimhir 13, Robbie Kelly. Robbie Kelly isteach sa spás ach glaofaidh an réiteoir siar orthu mar bhí riail an bhuntáiste ansin ach an riail fós á úsáid ag an réiteoir ansin. Ní mór, ní dóigh liomsa go bhfuil mórán buntáiste fachta aige Contae an Chláir agus, bhuel, faoi dheireadh tá sé ráite anois acu agus tá an báireoir anois ag teacht amach anseo, Conor Griffin. Bhfuil sé chun scaoileadh fén gceann seo? Ón dtalamh, tá sé ag teacht suas. Agus Joe Hayes thíos ansan ar an dtaobhlíne ag rá leis an mbáireoir teacht amach agus an ceann seo a chaitheamh isteach agus beidh luach dhá phointe ar seo má théann sé thairis an dtrasnán. Tá sé seasta ar an líne 45 anois. Thíos ansan. Agus bhuel, cic saor atá ann, ní cic 45 in aon chor é. Mar sin féin, beidh seans aige Conor Griffin Contae an Chláir a chur chun cinn anois ar chlár na scór anseo. Tá gaoth cuíosach láidir anseo i dTrá Lí tráthnóna ag cabhrú le Ciarraí anseo sa darna leath. An ceann san, bhuel, ní raibh sé cruinn ach isteach leo, isteach san bpaiste dainséarach don ghort anseo. Seán O'Callaghan, Seán O'Callaghan ag déanamh go maith ar chlár na scór chomh maith. Dhá scór aimsithe aige siúd. Ceann amháin, luach dhá phointe a bhí air, an brat oráiste ardaithe aige sa chluiche seo. An féidir leo cúpla ceann eile a dh'fháilt anois anso sa darna leath? Ciarraí socraithe arís isteach san aonad cosanta anso. Sin Liam Keane, Liam Keane isteach sa spás arís. Shane Cahill, tá sé seo an-chompordach ar fad ar an liathróid. An nach bhfuil gach aon rud á stiúradh aige. Gach aon babhta a dh'fhaigheann sé an liathróid tá cuma dainséarach ar Chontae an Chláir. Agus Robbie Kelly agus chím thíos ar an dtaobhlíne ansan tá Jack Collins, fear Baile Mhic Eileagóid, chun teacht isteach do. Chiarraí agus cífimid cé a bhfuil á thógaint amach aige Marc Ó Sé anois ansan agus uimhir 15 ag scaoileadh fén gceann sin thairis an dtrasnán. Beidh sé cóngarach don bpolla. Tá sé buailte aige agus arís tá polla eile buailte agus cuma dainséarach anois ar seo. Cheapas féin go raibh scór fachta ansan acu ach níl. An feadóg séidte ag an réiteoir agus, bhuel, cosantóirí Chiarraí ag féachaint ar an liathróid san agus bhí an t-ádh leo agus Daniel Cronin á thógaint amach anois thíos ansan aige Ciarraí agus uimhir 17 Jack Collins ag teacht isteach, fear Bhaile Mhic Eileagóid. Ag féachaint an féidir leis siúd cur leis an imirt anseo agus Daniel Cronin á thógaint amach aige Ciarraí. Athrú á dhéanamh aige Marc Ó Sé anois sa chluiche seo. Seán Sargent ag dul gearr leis an gcic san. Danny Murphy ag lorg na liathróide agus déanta go maith aige Ciarraí anois. An liathróid seo a dh'fháilt thar n-ais agus pasanna láimhe anseo timpeall na cosantóirí. Dainséarach, dainséarach, dainséarach. Ach arís é glanta go maith acu. An líne 45 buailte leo anois agus tá spás á dh'fháilt aige Danny Lane. An féidir leo liathróid a chaitheamh isteach chuige? Bhí rith ana-dheas déanta ansan aige ach Ciarraí píosa beag rómhall. Agus Mike O'Shea ag treabhadh leis suas fén bpáirc anseo. An féidir le Luke McGarrett scór a dh'fháilt? Tá 2 scór aimsithe aige siúd sa chluiche seo anseo chugainn. B'é uimhir 13, b'é an fear atá ag imirt istigh sa chúinne. Cad déarfaidh siad istigh? Tá an ceann san curtha ar fóraoil ansan. Sin é an ceathrú ceann anois curtha ar fóraoil aige Ciarraí sa chluiche seo. Agus cic amach le tógaint anois aige Conor Griffin istigh sa chúl do Chontae an Chláir. Níl mórán rogha aige Paddy Nealon cúpla ceann ana-dheas buaite aige siúd. Arís an sprioc ná an taobh eile den bpáirc anseo, beidh Tadhg Beirne agus, bhuel, amach i dtreo Paddy Nealon arís é, caithfidh sé siúd imeacht in airde anois anseo. Ciarraí ag féachaint an féidir leo biseach éigin a dh'fháilt, déanta go maith aige Jack Collins, an liathróid sin le dh'fháilt thar n-ais, bhí sé siúd ag imirt an tseachtain seo Karen agus, bhuel, Ciarraí ag féachaint an féidir leo ceann eile anois a chur isteach i dtreo an fear an chúinne ansan, Danny Lane agus Cillian Moynihan. Níl mórán liathróid ag dul isteach uathu ach anois tá sé déanta acu, tá sé fachta anois ag an fear. Sin é an Lane, fear Aibhistín de Staic istigh i dTrá Lí, tá spás á dh'fháilt aige seo anois anseo. Isteach sa spás arís, Ciarraí ag lorg scór éigin, Fionn O'Dowd, Fionn O'Dowd isteach sa spás, Lane arís, an féidir leo rud éigin a chruthú anseo, trasna an bhosca, bhfuil na cosantóirí ag déanamh go maith, sin é Calum Killeen thíos ansan, ag oibriú ana-chruaidh ar fad an liathróid sin a ghlanadh amach, bhí contúirt ag baint leis sin, dainséar istigh ansan dos na cosantóirí agus Ciarraí anois ag cur brú ar an liathróid, ní féidir leo dul siar go dtí an mbáireoir gan dabht, sin é an riail leo, caithfidh sé a bheith istigh sa bhosca beag. Ach nach mór moill ar gach aon imreoir anois dul siar go dtí an mbáireoir mar níl siad cinnte mar gheall ar an riail sin. Ach suas fén bpáirc, sin uimhir 14, Liam Keane. Contae an Chláir, láidir go maith ar an bpaiste sin den ghort ach cad déarfaidh an réiteoir athrú á dhéanamh acu. Is Michael Normyle ag teacht isteach agus uimhir 23. Agus Tadhg Beirne ag teacht amach. Uimhir 23 ag teacht isteach ansan do Chontae an Chláir, athrú á dhéanamh acu amuigh lár an ghoirt. Michael Normyle ag teacht isteach ansan. Tadhg Beirne á thógaint amach acu. Beidh iarracht aige Ciarraí anois anseo. Tá seilbh fós acu. Suas fén bpáirc arís siad. Spás arís á dh'fháilt aige Ciarraí. Bhfuil siad chun scaoileadh fé luach 2 phointe ar Tá an cuma na maitheasa air sin, an bhfuil? Níl. Ceann eile scaoilte aige Ciarraí ar amú ansan. Sin é an tarna ceann sa darna leath. An cúigiú ceann san iomlán. Is an taobhlíne anois ag caint leis na himreoirí anseo. Tuigeann siad go maith an brú atá ar an cluiche seo a bhuachtaint ón dhá thaobh agus thíos ansan ar an dtaobhlíne Joe Hayes ag caitheamh amach comhairle dos na himreoirí agus Conor Griffin anois chun an ceann seo a bhualadh amach. Tá sonc mór de liathróid agus pléasc mór aige den liathróid agus arís amach i lár an ghoirt arís é. Na bisí á dh'fháilt aige Ciarraí anso sa darna leath agus an ghaoth ag cabhrú leo. Bhí soncín sa drom ansan ach an liathróid fós aige Luke McGarrett déanta go maith aige siúd. An briseadh sin a dh'fháilt isteach i dtreo Fionn O'Dowd ach arís na cosantóirí píosa beag ró-láidir istigh ansan. Caithfidh siad a bheith níos fearr Ciarraí nuair a théann siad isteach sa bpaiste san den ghort. An liathróid ag teacht amach an iomarca arís Contae an Chláir ag déanamh go maith. Uimhir 14 thíos ansan acu, Liam Keane, Shane Cahill, uimhir 11, fear an daichead slat ag oibriú ana-chruaidh. Na seilbh na liathróide seo dh'iompú féach air seo. Tá sé seo ag imirt ana-mhaith tráthnóna. Sin Shane Cahill. Arís bhí sé ráite ansan agamsa. Bhuel, tá sé ag tabhairt amach dom. Jack Collins, fear a tháinig cruinn díreach isteach ansan, cruinn díreach tar éis leath am. Jack Collins chun scór a dh'fháilt agus thairis an dtrasnán, Ciarraí imithe chun cinn, an chéad scór den darna leath, bhuel, tá sé tar éis nach mór hocht neomataí anois anso ag feitheamh atáimid anso den chéad scór den darna leath agus é fachta ag an t-ionadaí a tháinig isteach, sin Jack Collins agus tá Ciarraí imithe chun cinn anois ar chlár na scór agus nach mór naoi neomataí agus 30 anois, nach mór 30 soicind eile le caitheamh anso againn. Is féidir é sin a scríobh síos anois mar. An cic amach le tógaint aige Conor Griffin. Raibh sé amach i dtreo an taobhlíne ansan. Ní dhéanfaidh. Tá sé ag casadh arís. Arís an ghaoth ag breith ar an liathróid san. Agus na bisí chomh tábhachtach arís anso tráthnóna. Cúpla liathróid. bpáirc ansan ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor mar an liathróid fós ag Ciarraí. Sin é an ceann is tábhachtaí. Tá Mike O'Shea tar éis éalú isteach anois anseo. Bhfuil scór eile le teacht anseo do Chiarraí agus Danny Lane, Danny Lane thairis an dtrasnán agus Ciarraí anois ag socrú isteach anseo sa darna leath agus 2 scór as a chéile aimsithe acu. Agus athrú eile á dhéanamh thíos ansan ar an dtaobhlíne. Tá Mikey Corrigan á thógaint amach anois ag Ciarraí agus tá Cian Stack ag teacht isteach. Mikey Corrigan a bhí ag caitheamh geansaí uimhir a sé do Chiarraí tráthnóna á thógaint amach ansan thíos ar an dtaobhlíne. Agus Cian Stack, fear Chill Chuimín, ag déanamh go maith ansan agus athrú á dhéanamh ag Contae an Chláir chomh maith. Tá John Greene ag teacht isteach agus, bhuel, uimhir 10 ag teacht amach ansan, Rian Cotter, ait go leor. 2 scór aimsithe aige siúd sa chluiche seo. Iarracht amháin ar phointe amháin a bhí aige agus ceann eile chun an imirt chomh maith aige. Sé 16 neomataí agus 3 neomataí is fichead. Á cheann curtha thairis an dtrasnán aige Ciarraí anois ag déanamh go maith amuigh i lár an ghoirt. Tá píosa píosa beag níos fearr anseo sa darna leath. Bhfuil scór eile le teacht anseo leis an chiotóig an ceann san ag féachaint an-dheas ar fad agus curtha thairis an dtrasnán. Tá Ciarraí ag socrú isteach san imirt anseo sa darna leath píosa beag níos fearr. An scór sin ag teacht ó uimhir 5 ansan, sin Danny Murphy, an captaen, ag taispeáint dóibh anseo sa darna leath agus cúpla scór a dh'fháilt. Agus 40 neomataí atá buailte ar an gclog againn agus 3 scór as a chéile aimsithe ag Ciarraí agus an bearna a oscailt anois, 0-8 le 0-11. Tá crot píosa beag níos fearr ar chlár anseo, clár scór dóibh. Ceann san buailte amach anseo. Shane Cahill, captaen an fhoireann. Agus déanta go maith aige siúd. An-bhrú air seo. Píosa beag níos mó a dhéanamh do Chontae an Chláir, an rith á dhéanamh istigh, bhfuil siad chun an sprioc a aimsiú? Tá, déanta go maith acu. Arís an rás á bhuachtaint ansan, sin Michael Normyle. Tháinig sé siúd isteach cúpla neomat ó shin ach an ceann san goidte arís aige Ciarraí. Ciarraí ag déanamh go maith an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Tá spás á dh'fháilt aige Danny Lane, caithfidh sé a bheith cúramach anso don líne, an líne buailte leis ansan agus déanta go maith aige Lane. Stop ansan nuair a bhí gá leis, an ceann isteach sa spás. Fionn O'Dowd, tá spás á dh'fháilt anois aige Fionn. Tá dainséar ag baint leis seo, Jack Collins. Jack Collins leis an deasóg, bhfuil a dhóthain de sin aige? Tá sé curtha thairis an dtrasnán aige. Tá sé seo ag déanamh an-mhaith anseo anois sa darna leath agus Ciarraí ag féachaint píosa beag níos fearr. Nuair a théann siad píosa beag níos tapúla, tá cuma na maitheasa orthu agus tá brú anois á chur ar an gcic amach anois anseo acu mar tá Ciarraí ag braistint gur féidir leo cúpla scór a dh'fháilt leis an ghaoth anseo istigh i dTrá Lí. Comhairle á thabhairt thíos ansan ar an dtaobhlíne. Ó Chontae an Chláir, siad ag rá leo dul sall go dtí an dtaobh eile leis an gcic amach seo. An ceann san buailte amach aige Conor Griffin, Conor Griffin isteach sa spás, déanta go maith aige b'é Paddy Nealon, déanta go maith aige Paddy ansan, an liathróid sin a smachtú, stractha chun talún ansan Paddy, ach suas fén bpáirc arís é, sé tógtha go tapaidh ansan aige arís, brú ar triúr nó ceathrar céanna do Chontae an Chláir an obair cruaidh a dhéanamh dóibh tráthnóna. Liam Keane anois anseo. Liam Keane ag braistint gur féidir leis siúd rud éigin a dhéanamh. Isteach sa spás arís. Ciarraí ag déanamh go maith stop a chur leis an chéad ghluaiseacht isteach anseo. An aonad cosanta bailithe siar arís aige Ciarraí agus ansin cóngarach don dtaobhlíne anseo. Tá luas á chur isteach san imirt anois aige John Greene, uimhir 5 á chaitheamh aige siúd. Níor thosnaigh sé an cluiche in aon chor. Anois Shane Cahill, Shane Cahill, captaen an fhoireann, isteach sa spás arís arís. Ciarraí ag triailt an liathróid a dh'fháilt thar n-ais. Sin an fear atá ag imirt istigh ar. Imeall na cearnóige, bróg mór millteach caite leis an liathróid san, bhfuil an brat bán imeacht in airde? Tá sé déanta anois ansan aige. Sin an chéad scór den darna leath do Chontae an Chláir, aimsithe aige Liam Keane. Déanta go maith aige siúd. 12 neomataí caite anseo sa darna leath againn ag fanacht leis an chéad scór. Ach mar a chéile a bhí ann sa chéad leath. 11 neomataí a bhí ann sa chéad leath ó d'aimsigh Contae an Chláir an chéad scór dóibh fhéinig agus arís an scéal céanna ann sa darna leath ach anois ag féachaint ar chlár na scór, 0-9 le 0-12. Ciarraí arís ag gluaiseacht píosa beag níos tapúla anseo sa darna leath agus thairis an dtrasnán leis an chiotóg. Tá ciotóg ana-dheas ag an bhfear seo. Sin Danny Lane, fear Abhaiscín isteach anseo i dTrá Lí. Tá 2 scór aimsithe aige siúd sa darna leath. Is ag féachaint smuitín beag níos fearr anois anseo sa darna leath nuair a théann siad chun cinn leis an liathróid, Contae an Chláir. chun athrú beag a dhéanamh agus Ciarraí chun ceann a dhéanamh chomh maith. Uimhir 13, Robbie Kelly á thógaint amach aige Contae an Chláir, uimhir 24 ag teacht isteach Zach O'Shea agus ón dtaobh eile tá uimhir 20 do Chiarraí ag teacht Tom Slattery ag teacht isteach in áit Cillian O'Donoghue. Tom Slattery na Gaeil anseo i dTrá Lí ag teacht isteach agus, bhuel, déanta go maith aige Cillian O'Donoghue. Scór amháin aimsithe aige siúd sa chéad leath tar éis 20 neomataí. Is é ag oibriú go cruaidh amuigh ansan sa líne leath-thosach agus ceann san buailte amach go tapaidh ansan aige Conor Griffin. Contae an Chláir anois. Siad an liathróid seo a dhruibliú amach anseo i dtreo an taobh líne. Tá sé aimsithe ansin agus smachtaithe ansin ag John Greene ag caitheamh geansaí uimhir 5, é freiseáilte go maith mar níor thosaigh sé an gcluiche seo in aon chor. Thosnaigh Jack Lavin ina ionad ach é tagtha isteach anois chun athrú a dhéanamh san imirt anseo sa darna leath. Ciarraí 0-9 le 0-13 chun cinn ar chlár anseo. An scór anseo i dTrá Lí. Contae an Chláir ag dul ag gluaiseacht anseo suas fén bpáirc. Uimhir 21 Jack Lavin. Jack Lavin anois isteach sa spás arís. Brú ar an beirt nó triúr céanna i gcónaí. Bhfuil sé smachtaithe istigh ansan ag fear an chúinne? Níl. Sin é Seán O'Callaghan. Seán O'Callaghan ag déanamh go maith sa chéad leath. Níl mórán den liathróid feicthe aige sa darna leath. Agus Ciarraí ag iompú na liathróide píosa beag níos fearr anois. Suas fén bpáirc arís ar aghaidh siad. Lánchúlaí buailte amach don John Breen. John Breen ag féachaint an féidir leo b'fhéidir píosa beag níos tapúla anois anso ó Chiarraí. Sin Cian Stack fear Chill Chuimín. Tá siad ag féachaint i bhfad níos fearr anois anso sa darna leath. An spás á dh'fháilt acu. Contae an Chláir ag titim siar. An mbeidh sé ródhéanach mar tá liathróid fachta ag Dara Keane, Dara Keane, Joe, scór eile fachta ansan agus cuma na maitheasa air sin, Cian Stack, an ceann san caite thairis an dtrasnán aige agus an brat bán imeacht in airde babhta san. Agus Ciarraí, bhuel, an ghaoth sin is dócha ag cabhrú go mór leo anois anso san ceathrú caite anso sa tarna leath againn. Agus bhuel, 0-14 le 0-9 caithfidh Contae an Chláir anois a bheith cúramach anso mar tá an bearna oscailte Is dócha an bearna is mó a bhí againn go dtí seo, 0-14 le 0-9. Ceann eile le bualadh amach anois acu. Amach i dtreo lár an ghoirt arís. Déanta go maith aige Luke McGeart. Luke McGeart ag aimsiú na liathróide sin. Déanta go maith aige Cillian Moynihan. An féidir leis siúd rud éigin a dhéanamh? Isteach sa spás a raghaidh Ciarraí anois anseo ag iompú na liathróide leis an chiotóig Fionn O'Dowd. Fionn O'Dowd leis an chiotóg sin agus tá sé seo an-mhaith ar fad nuair a dh'fhaigheann sé an liathróid. Tá sé ag imirt go hiontach ar fad istigh ansan do Chiarraí tráthnóna. Fionn O'Dowd thairis an dtrasnán, bearna arís Ciarraí ag cur leis anseo sa darna leath, 0-15 le 0-9. Níl ach an t-aon scór amháin aimsithe aige Contae an Chláir anseo sa darna leath, ceann san ag teacht ó bhróig Liam Keane. Ach caithfidh siad, b'fhéidir, an liathróid a dh'fháilt isteach a dh'fháil do Shane Cahill istigh ansan, uimhir 11, tá sé sin an-mhaith ar fad nuair a dh'fhaigheann sé seilbh. Ach Conor Griffin anois leis an gcic amach, Conor Griffin chun an ceann seo a scaoileadh amach. Agus arís, na brisí chomh tábhachtach. An aird ar Michael Shea ar aghaidh an liathróid agus tá Mike ag imeacht in airde. An bhfuil an ceann sin smachtaithe aige? Níl. Tá an brise le buachtaint anseo. Ciarraí ansin is rud éigin a dh'fháilt amach as. Bhfuil sé fachta ansan aige? Ah, an-mhaith ar fad ag an fear a tháinig isteach istigh ansan, John Greene. Déanta go hiontach ar fad aige. Contae an Chláir anois ag tógaint anseo. Shane Cahill, captaen an fhoireann, le ciumhais na bróige isteach sa spás. Sin é an liathróid is maith leo ach ag gearradh an-mhaith amach ansan an-dheas ar fad. Cosantóirí Chiarraí, bearna sin dúnta suas acu. Mike O'Shea ab é a bhí thíos ansan. Ceann san cuíosach ard ansan, cad déarfaidh an réiteoir? Uimhir 17 a bhí ann, Jack Collins. Déanta go maith aige stop a chur leis an liathróid san. Tháinig Jack isteach ansan sa darna leath agus é ag imirt an-mhaith ar fad agus, bhuel, cad déarfaidh an réiteoir? Bhí soncín éigin fachta aige duine éigin istigh ansan ach, bhuel, is cuma san, an imirt ag leanúint is liathróid fós aige Contae an Chláir anso. John Greene. John Greene thíos anseo os ár gcomhair anseo sa bhosca tráchtaireachta. An oíche anseo i dTrá Lí chun caid a dh'imirt. An ghaoth ag cabhrú le Ciarraí anseo sa darna leath. Bhuel, luach is dócha trí nó ceithre phointe ar sin. Agus Contae an Chláir anois á comhairle comhairle á dh'fháilt thíos ansan ar an dtaobh líne. Tá brú anois á chur anseo ar Paddy Nealon. Caithfidh sé a bheith cúramach cad a thitfidh amach, cad déarfaidh an maor líne. Agus cinneadh le déanamh thíos ansan ach athrú á dhéanamh thíos ansan arís. Tá Paddy Nealon á thógaint amach. Bhuel, ait go leor é sin, é seo a dh'fheiscint le teacht amach. Ach is cuma san, Niall Burke, uimhir 18, ag dul isteach. Tá beart déanta aige Paddy ansan, istigh ansan amuigh i lár an ghoirt. Bhuel, b'fhéidir na cosa friseáilte a chaitheamh isteach is dócha. Ach an liathróid anois ón dtaobh líne anois aige Contae an Chláir anseo. Níl aon rogha aige. Gach éinne ag cur láimh ar a fhear anseo agus ach bhuel déanta go maith acu an liathróid sin a dh'fháilt amach. Shane Cahill. Siúd ag féachaint chun cinn. Breá ábalta an liathróid a iompú suas fén bpáirc anseo. Ana-bhrú air siúd. Tráthnóna do Chontae an Chláir. Anois tá brú orthu mar tá sé 0-15 le 0-9 ar chlár an scóir agus sinn ag druidim le 13 neomataí le dul sa chluiche seo. An dá bhinse á chaitheamh isteach ag an dhá fhoireann. John Greene, seilbh timpeall an líne 45 fós aige Contae an Chláir. Níl mórán deabhradh. B'fhéidir liathróid éigin a chaitheamh isteach, n'fheadar arís. An liathróid ard sin a chaitheamh isteach, beirt nó triúr a chur isteach taobh leis. An aonad cosanta buailte suas anseo agus tógtha aige Ciarraí go fóill. Is istigh sa chúinne agus tá spás á dh'fháilt acu. Arís déanta go maith aige Michael Normyle. Tá sé seo breá tapaidh. Is thairis an dtrasnán agus bhí sé sin ag teastáil uathu. Caithfear cúpla ceann eile a thabhairt don bhfear san. Sé ana-thapaidh ar fad an fear san. Tháinig sé isteach, bhí sé le fiscint. Nuair a chuir sé an bhróig síos, tá sé imithe leis. Déanta go maith aige Michael Normyle an scór sin a dh'aimsiú. Agus, bhuel, 18 nóimeataí caite anso sa darna leath againn. Ciarraí amach leis an mbóthar díreach. Danny Lane. Tá beirt fágtha istigh aige Ciarraí. Luke McGarrett, 2 scór sa chluiche aimsithe aige siúd agus é ag iompú na liathróide do Chiarraí tráthnóna. Suas fén bpáirc a raghaimid arís. Ciarraí ag féachaint an féidir leo scór a dh'fháilt. An ceann san suas sa spéir ó bhróig Luke McGarrett. Tá Fionn O'Dowd istigh ann. An ceann san buaite ansan aige na cosantóirí thiar ansan. Sin Tristan O'Loughlin, bhuel, é siúd agus Gavin Browne agus taobh leo istigh ansan ag caitheamh geansaí uimhir 3. Senan Meenan, iad ag oibriú an-chruaidh ar fad. An ceann san curtha fada, an modh díreach in úsáid agus an rás á bhuachtaint aige John Breen Chiarraí ach an báideoir tagtha amach. Sargent istigh sa chúl tráthnóna, ag caitheamh geansaí uimhir 16 do Chiarraí. Fear na Mistéalaigh anso i dTrá Lí, déanta go maith aige siúd, na liathróid san a léamh á léamh aige. An féidir le Ciarraí an liathróid a chaitheamh isteach? Níl ach beirt fágtha istigh aige Ciarraí arís ach níl aon bhiseach ar an tí go fóillín. Trasna ar ais i dtreo Luke McGarrett agus tá spás á fhágáilt aige arís. Beidh Lane, tá sé seo an-dhainséarach nuair a fhaigheann sé seilbh agus spás. Danny Lane, ciotóig ana-dheas aige agus an ciotóg á lorg aige agus Fionn O'Dowd, Fionn O'Dowd chun scór éigin a dh'fháilt anso. Tá casadh beag déanta aige Fionn O'Dowd, Fionn O'Dowd chun báide a dh'fháilt. Níl. Tá sé stoptha ansan ag an mbáideoir. Na cosantóirí ag cabhrú leis. Déanta go maith acu stop a chur leis an liathróid sin. An mbeidh sé sin cinniúnach tráthnóna? Cífimid. 0, 15 le 0, 10. Bhí seans ar bháide ansan aige Ciarraí, nó seans scór éigin a dh'fháilt ach ní thógadar é. Mar sin, tá Contae an Chláir fós beo anso i dTrá Lí. Is iad ag féachaint an féidir leo an cluiche seo a bhuachtaint agus fanacht istigh sa chraobh. Mar an scéal céanna atá ann don dá fhoireann. Cluiche an-mhór is ea é seo. Gan dabht na grúpaí in úsáid anso i gCúige Mumhan ach, bhuel, féachaint síos ar an rud, cluiche leathcheannais is ea é seo dóibh mar caithfidh an dhá fhoireann an ceann seo a bhuachtaint. Déanta go maith aige John Greene, smacht á choimeád ar an liathróid acu. Calum Killeen, caithfidh sé siúd teacht isteach san imirt píosa beag níos mó, beidh sé ag lorg níos mó uaidh anois anso sa 10 nóimeataí deireanach. Killeen anois, an liathróid amach ar ais i dtreo Shane Cahill, Shane Cahill isteach ar ais ansan. Na himreoirí ag triail an liathróid a dh'fháilt thar n-ais uaidh Contae an Chláir. Bhuel, socraithe ar an liathróid. Liam Keane, é siúd, fuair sé an chéad scór den darna leath anso do Contae an Chláir. Thíos ar chlár na scór bhí 12 nóimeataí caite. Bhí an scéal céanna ann sa chéad leath. Bhíomar ag fanacht nach mór 10 nóimeataí dóibh chun scór a dh'fháilt. Seo chugainn Stephen O'Neill. Stephen O'Neill leis an deasóg. Tá sé sin ag bualadh anso leis anso arís. Níl sé sin imithe thairis an líne deiridh in aon chor. Bíonn an báide sin deacair a dhóthain scór a dh'fháilt nuair a bhíonn an gaoth ag séideadh istigh anso i dTrá Lí. An ceann san á chrochadh agus an polla buailte arís agus, bhuel, bhí sé in am don liathróid dul amach mar bhí dhá iarracht ansan aige Contae an Chláir. Agus tá cic amach eile le tógaint anois acu. Sin Seán Sargent an raibh sé chun ceann tapaidh anois a thógaint ní chím faic anso ar an dtaobhlíne níl aon athrú á dhéanamh an bhfuil. Tá uimhir a 22 le teacht isteach sin Ryan Brody. Beidh sé siúd ag teacht isteach i gceann soicind amháin ach an cic amach le leanúint againn. An ceann san buailte amach anseo lár an ghoirt arís, lár an ghoirt plódaithe amuigh ansan le bailithe mór daoine amuigh ann agus, bhuel, Danny Lane, caitheamh geansaí uimhir 13, fear Oisín de Staic isteach sa spás ar aghaidh, Danny Murphy, tá scór amháin faighte aige Danny go dtí seo, captaen an fhoireann, bhfuil sé chun ceann eile anois a dh'fháilt anseo, fuair sé ceann tamaillín beag ó shin, Danny Murphy, Danny Murphy, cuma na maitheasa ar an liathróid san is gan aon strain in aon chor, á ceann eile caite thairis an dtrasnán aige siúd, dhá scór aimsithe aige captaen Chiarraí anso sa darna leath. Agus athrú á dhéanamh anois aige Contae an Chláir, tá Seán O'Callaghan ag teacht amach agus uimhir a 22, Brian Brody, ag dul isteach. Tá 8 neomataí le dul sa chluiche seo agus Ciarraí 0-16 le 0-10 chun cinn ar chlár na scór. Athrú á dhéanamh arís aige Contae an Chláir istigh ansan agus déanta go maith aige Seán O'Callaghan an-chreidiúint a thabhairt don bhfear óg. Fuair sé scór dhá phointe sa chéad leath agus ansan tar éis sé neomataí agus fichead. Bhí chuir sé ceann eile thairis an dtrasnán, an-imirt uaidh. Ceann buille eile buailte amach aige Conor Griffin. Tá Ciarraí ag buachtaint amuigh i lár an ghoirt anso sa darna leath agus sin é an chúis mar tháinig Jack Collins isteach ansan aige is dócha trí nó ceithre neomataí tar éis leath am agus, bhuel, tá athrú mór déanta aige. Dara Keane, ceann san tógtha go tapaidh aige. Féidir leo ceann san a smachtú. Ciarraí ag féachaint píosa beag níos fearr anso sa darna leath. Arís an spás á fháilt aige Tom Slattery ach cad déarfaidh an réiteoir? Bhuel, stracadh le geansaí éigint a bhí ann. Agus beidh iarracht anois aige Ciarraí scór eile a dh'fháilt ós na ciceanna saora anso agus creidiúint an dhá is dócha aonad cosanta níl mórán ciceanna saora géillte ón dhá thaobh. Níl aon cheann fachta ós na ciceanna saora aige Contae an Chláir. Tá dhá cheann fachta aige Ciarraí. Agus Ciarraí, tá Marc Uí Shé chun dhá athrú eile a dhéanamh thíos ansan ar an dtaobhlíne. Tá uimhir a 21, Timmy Kennelly, ag teacht isteach. Is beidh, bhuel, Samuel Scroope ag teacht isteach chomh maith. Timmy Kennelly imithe go Lios Tuathail gan dabht agus, bhuel, Sam Scroope chomh maith, an léigiún thíos ansan i dTrá Lí. Mar Ghill Airne gabh mo leithscéal. Agus anois Dara Keane chun scór eile a dh'fháilt, 2 cheann aimsithe aige siúd as na ciceanna saora, bhfuil an tríú ceann aimsithe aige, tá an brat bán ardaithe arís aige siúd agus na hathruithe á dhéanamh anois aige Ciarraí, tá Luke McGarrett ag teacht amach agus tá, bhuel, Sam Scroop ag dul isteach ansan. Agus cífimid anois, tá Timmy Kennelly ag teacht isteach ag caitheamh geansaí uimhir a 21 agus cífimid anois cé á thógaint amach acu. Níl sé curtha in airde go fóillín thíos ansan ar an dtaobhlíne agus uimhir a 8, Mike O'Shea na Gaeltachta atá ag teacht amach. Féachaint síos ar an gclog, sé neomataí le dul anso i dTrá Lí againn sa chluiche is dócha. Bearna píosa beag rómhór do Chontae an Chláir, but caithfidh siad báide a dh'fháilt is dócha, bheifeá ag cuimhneamh 0-17 le 0-10. Agus na hathruithe á dhéanamh anois aige Ciarraí thíos ansan ar an dtaobhlíne, sin cúigear anois caite isteach acu. Cian Stack tagtha isteach acu, Tom Slattery, Timmy Kennelly, Sam Scroop agus Jack Collins tagtha isteach ar an ghort tráthnóna. Cic amach tógtha anois aige Conor Griffin agus an imirt á leanúint tar éis na hathruithe sin. Agus bhí Ciarraí ag buachtaint amuigh i lár an ghoirt ansan nuair a bhí Luke agus Mike O'Shea ag oibriú lena chéile. Cífimid anois cad a dhéanfaidh siad. Jack Collins a tháinig isteach ansan cruinn díreach tar éis leath ama. Athrú mór déanta aige siúd ar an imirt chomh maith. Anois Dáithí Lade déanta go maith aige an liathróid sin a chur chun cinn. An chéad liathróid anois aimsithe aige. Timmy Kennelly anois anso sa darna leath do Chiarraí. Sa Dara Keane anois, fear Chill Chuimín. Cad a dhéanfaidh sé siúd? Seilbh fós anso aige. Tá riail an bhuntáiste in úsáid acu. An féidir leo ceann a chaitheamh isteach? Beidh an ceann sin cóngarach don bpolla. An gcasfaidh sé an iomarca anso? Tá sé an liathróid sin fós beo ach an réiteoir ag rá riail an bhuntáiste in úsáid acu agus beidh seans eile aige Ciarraí scór éigin anois a dh'fháilt anso ós na ciceanna saora. Tá an cóir na gaoithe anso ag cabhrú le Dara Keane, an féidir leis siúd an liathróid sin a chur thairis an dtrasnán? Is cárta éigint á bhronnadh ag an réiteoir ansan ar na contae an Chláir. Cluiche an-ghlan go dtí seo. Is 0-17 anois le 0-10. Caithfidh contae an Chláir liathróid a dh'fháilt thar n-ais. Níl ach 2 scór aimsithe sa darna leath acu, ceann amháin ó Liam Keane agus ceann eile ó bhróig Michael Normyle a tháinig isteach ana luath sa bhfear sin nuair a chuireann sé an bhróig síos ach Dara Keane, 3 scór fachta aige siúd os na ciceanna saora, an ceann san buailte isteach aige, beidh sé seo fada go leor, isteach i bpaiste dainséarach atá sé, déanta go maith ag an mbáireoir, an liathróid sin a smachtú, tá cabhair á lorg ón mbáireoir sin, Conor Griffin, Conor Griffin, cuirfidh sé bróig leis agus bhuel cuma dainséarach anois ar seo do Chontae an Chláir arís, Ciarraí ag buachtaint an bise. Tá sé déanta go maith acu amuigh i lár an ghoirt tráthnóna go dtí seo, go mórmhór sa darna leath ó tháinig Jack Collins isteach, bróig curtha leis an gceann sin aige, an lántosaí Fionn O'Dowd agus thairis an dtrasnán, tá Fionn breá ábalta scóranna a dh'fháilt. Ciotóig ana-dheas aige siúd agus anois is dócha is féidir linn a rá go le 4 nóimeataí le dul sa chluiche san, is dócha go bhfuil an bearna píosa beag rómhór do Chontae an Chláir anois, 0-18 le 0-10 cífimid. Athraíonn rudaí ana-thapaidh ar fad faoi aois gan dabht. Cic amach le tógaint acu. Déanta go maith acu. Cóngarach don líne arís. Súncín beag sa drom, a deir an réiteoir. Ceart ar fad aige. Neenan leis an liathróid agus trasna ar aghaidh siad. John Greene anois. Contae an Chláir ag lorg rud éigin difriúil anois anseo. 5 neomat le dul is dócha. Cuirfidh an réiteoir cúpla neomat eile leis. Cóngarach don dtaobhlíne. An liathróid san tite ar an dtalamh ansan. Cad déarfaidh an maor líne? Bhuel, Ciarraí ag dul tapaidh, níl siad ag fanacht chun aon cinneadh eile a dhéanamh. Bhuel, Fionn O'Dowd isteach sa spás. Danny Lane. Níl éinne fágtha thiar aige Contae an Chláir. Cuma dainséarach anois ar seo. Cad a thitfidh amach anseo? Tá an ciotóg taispeánta tráthnóna aige. Bhfuil an deasóg caite thairis an dtrasnán? Tá. Tá sé seo chun na scóranna a dh'fháilt ón dhá thaobh tráthnóna go dtí seo. Sin Danny Lane, fear as The Stack anso i dTrá Lí. Agus 3 neomataí le dul agus pé rud eile a chuirfidh an réiteoir leis anso i dTrá Lí. Agus 0-19 le 0-10. Tá an t-am ag dul isteach anois anso agus ag rith amach ar Chontae an Chláir athrú eile a dhéanamh ar chlár an scóir. Ceann eile le bualadh amach aige, Conor Griffin. Ceann mór millteach séidte amach ansan aige. Suas leo. Cé a bhuafaidh anois an liathróid san? An é Timmy Kennelly? Tá an liathróid san aimsithe go maith ansan aige. Tomás Slattery, fear na Gael, Trá Lí, déanta go maith aige siúd agus suas fén bpáirc ar aghaidh siad. Uimhir 11, Dara Keane, Dara Keane isteach sa spás. Beidh iarracht ar bháide anso acu. An ceann san curtha thairis an dtrasnán. Bhí iarracht ar bháide ansan acu ach an iarracht san curtha thairis an dtrasnán aige Dara Keane, fear Chill Chuimín. Agus Ciarraí anois buailte 10 phointe chun cinn anso i dTrá Lí agus an t-am ag dul isteach orainn. Níl aon chlár curtha suas fós thíos ansan ar an dtaobhlíne. Cífimid cad a chuirfidh an réiteoir leis. Conor Griffin anois chun an cic amach seo anois a thógaint. 2 neomataí le dul anois ar chlár. Thíos ansan cím an clog. Tá sé. cruinn díreach taobh le clár an scóir anseo i dTrá Lí, 0-20 le 0-10. Ceann san buailte amach i dtreo lár an ghoirt arís agus fheiceálach go maith an ceann san fachta aige contae an Chláir. Féidir go leor daoine a dhéanamh. Stephen O'Neill, Stephen O'Neill, ceann san buailte isteach fada aige. Bhfuil éinne fágtha istigh acu? Tá an rás á bhuachtaint aige contae an Chláir. B'in é, b'in é Cahill arís, ab é? Ní hé. Tá sé fachta anois acu. An féidir leo scór a dh'fháilt? Nár mhoill, nár mhoill agus an ceann san séidte thairis an líne deiridh. Agus, bhuel, níl mórán curtha ar fóraoil aige contae an Chláir chun creidiúint a thabhairt dóibh ach beidh sé díomách leis an iarracht san nuair a bhíonns na scóranna ag teastáil. Tarlaíonn gach aon rud. Agus an cic amach le tógaint anois aige Seán Sargent istigh sa bháide tráthnóna. Cad a thitfidh amach anseo? Tá sé an liathróid sin anois a bhualadh amach tráthnóna. An réiteoir ag rá leis bróig a chur leis. In airde leo, Timmy Kennelly fágtha amuigh ansan aige Ciarraí. An bise fachta acu, Contae an Chláir ag titim siar ach píosa beag ródhéanach. Tá an spás á dh'fháilt aige Collins, Collins isteach i lár baill. Danny Murphy, Danny Murphy, cúpla scór eile an-dheas fachta aige siúd. An bhfuil ceann eile á aimsiú anseo aige? An chiotóig in úsáid aige seo chomh maith. Thairis an dtrasnán, déanta an-dheas aige captaen an fhoireann anseo do Chiarraí tráthnóna. Nóiméad 30 soicind le dul. Réiteoir ag féachaint síos ar an uaireadóir. Beidh Ciarraí i bhfad, i bhfad, is dócha, dul abhaile píosa beag níos sásúil is dócha ná a bhíodar an tseachtain seo imigh tharainn i gcoinne Contae Chorcaí, an tarna leath anseo píosa beag níos fearr. Bhí an chéad leath píosa beag rómhall acu nuair a bhí an liathróid acu ach athrú mór ar sin sa darna leath agus beidh siad sásta leis sin agus obair le déanamh acu roimis an chéad chluiche eile. 3 nóiméad le dul anois sa chluiche seo a deirtear linn. 0-21 le 0-10. An féidir le Contae an Chláir crot éigin a chur ar chlár an scóir? Tá sé tuillte ag an bhfear seo. Seo chugainn Cahill. Cahill ag bualadh an ceann san thairis an dtrasnán. An-chluiche imeartha ag an uimhir 11 anso do Chontae an Chláir. Bhí sé sin tuillte aige. Obair na gcapall á dhéanamh aige timpeall na páirce ar fad tráthnóna do Chontae an Chláir. Agus gach aon rud a chuaigh go maith dóibh tráthnóna, bhí sé siúd istigh i lár baill agus gach aon liathróid a chuaigh chuige, d'imir sé an-mhaith ar fad nuair a bhí an liathróid aige. Seo chugainn Seán Sargent, raibh sé ag gearradh leis an gceann san, ceann ana-dheas tógtha ansan aige. An marc á dh'fháilt amuigh i lár baill arís, caithfidh an réiteoir scaoileadh leo. Dáithí Lane ag féachaint chun cinn arís. Beirt fágtha istigh aige Ciarraí, sin Danny Lane, Fionn O'Dowd, an bheirt acu ag oibriú lena chéile. Dara Keane, cúpla scór ana-dheas aimsithe aige siúd os na ciceanna saora. Anois Ciarraí ag féachaint an féidir leo an liathróid seo anois a choimeád agus smacht a choimeád ar an gcluiche seo. 0-21 le 0-11 ar chlár an scóir. Sin Lane arís babhta amháin eile, Dáithí Lane, Timmy Kennelly, amuigh i lár an ghoirt atá sé siúd ag imirt ó tháinig sé isteach, fear mór groí ard. Agus Danny Murphy, Danny Murphy, ceann san seolta isteach ansan aige agus cad a thitfidh amach? Bhuel, déanta go maith aige sna cosantóirí. Agus thíos ansan cím Joe Hayes agus Ger Keane fós ag tabhairt comhairle dóibh thíos ansan. Taobhlíne le tógaint aige Danny Lane. Bhí 13 á chaitheamh aige siúd agus an liathróid á thógaint uaidh aige Dara Keane, Dara Keane, an ceann san a thógaint go tapaidh. Isteach i dtreo Timmy Kennelly, ar aghaidh an liathróid sa Timmy. Caithfidh sé píosa beag níos tapúla, tá Danny Lane tapaidh, tá spás á dh'fháilt aige, bhfuil sé chun scaoileadh fé agus sin deireadh, deireadh leis an gcluiche seo. Tá an báide tacaithe agus bhíomar ag fanacht leis. Danny Lane, bhí sé seo an-mhaith ar fad sa darna leath agus is dócha nach mór nóiméad eile le dul. Cic deireanach don gcluiche seo. Báide fachta aige Danny Lane do Chiarraí agus 0, bhuel, 0-11 aige Contae an Chláir agus ní, ní leor é sin mar 1-21 curtha in airde aige Ciarraí. Buailte amach arís. Nóiméad eile le dul anseo i dTrá Lí againn. Conor Griffin, an ceann san seolta thairis an dtrasnán ansan aige. Is brú á chur ar an gcic amach arís aige Ciarraí. Is é fachta thar n-ais acu. Sin Sam Scroop, an cad a dhéanfaidh sé siúd leis an liathróid isteach i dtreo Fionn O'Dowd. Fionn O'Dowd agus Danny Lane, beirt acu ag oibriú ana-chruaidh lena chéile chun tosaigh tráthnóna. Fionn O'Dowd, bhfuil sé chun ceann eile a dh'fháilt? Ceann mór seolta isteach ansan aige. Beidh sé cóngarach don bpolla ach ní bheidh sé cruinn an babhta seo. An ceann san curtha ar fóraoil aige. Agus, bhuel, níl mórán brú air mar tá Ciarraí gaibhte chun cinn go mór anseo sa darna leath ar chlár an scóir agus cóir na gaoithe acu agus, bhuel, luach á bhaint as acu. 1-21 le 0-11 agus cic amach eile le tógaint anois ag an mbáideoir agus cífimid cad a chuirfidh an réiteoir leis. Tá sé ag féachaint síos ar an uaireadóir anseo, an ceann seo le bualadh amach aige agus 1-21, is mór an méid é sin mar anois dul isteach aige le ham, 0-8 an taobh a bhí ann agus bhí contae an Chláir ana-shásta leis sin ach, bhuel, ní bheidh siad sásta dul abhaile mar tá an bua fachta ag Ciarraí anseo tráthnóna. 1-21 le 0-11 agus athrú mór anseo tagtha ar Chiarraí sa darna leath agus na scóranna á dh'fháilt acu. Bhuel, tháinig Jack Collins isteach tar éis 5 nóimeataí den leath-am agus chuir sé athrú mór millteach ar an scéal ansan do Chiarraí timpeall lár an ghoirt agus na scóranna á dh'fháilt ansan, bhuel, bhíodar ag fáilt an liathróid amuigh i lár an ghoirt. Mar sin, tháinig toradh as ó bhróig Danny Lane. Cúpla scór ana-dheas fachta aige Danny Murphy chomh maith dóibh anso tráthnóna. An beirt acu san an-fheiceálach ar chlár na scór do Chiarraí. Fionn O'Dowd a bhí an-mhaith ar fad istigh ansan do Chiarraí tráthnóna ag caitheamh geansaí uimhir 14 agus bhuel Ciarraí ag dul abhaile sásta tráthnóna tar éis an gcluiche so agus bua ansan fachta acu i dTrá Lí 1-21 le 0-11. Ciarraí is dócha ana-shásta mar ní rabhadar rómhaith an tseachtain seo imigh tharainn ach bhuel beidh píosa beag is dócha suaimhneas le baint amach as an bua seo acu. 1-21 le 0-11 an scór deireanach anso ó Thrá Lí, Ciarraí buacach. Le chéile, déanta go maith aige Cillian. Tá seans á dh'fháilt aige Luke anois. Bhfuil sé chun scór éigin a dh'fháilt anso leis an deasóg thairis an dtrasnán. Déanta go hiontach ar fad aige agus go slachtmhar ansan ag Dillon. Thomas Dillon leis an chiotóig. Beidh luach 2 phointe ar seo má théann sé thairis an dtrasnán agus cuma an-dheas air sin agus déanta go hiontach aige. An chéad scór fachta aige contae an Chláir anso. Lámh fós in airde anso aige. Ach tá spás á dh'fháilt aige fear an gcliatháin sin, Rian Cotter, Rian Cotter, beidh sé cóngarach don bpolla, ach tá sé cruinn! Scór ana-dheas aige siúd. 2 scór fachta. Seán O'Callaghan, Seán O'Callaghan, tá dhá ar Seán O'Callaghan ansan is thairis an dtrasnán agus táimid ar comhscór anso i dTrá Lí. Ana-dheas déanta aige siúd. Tá sé fachta arís aige Ciarraí anso i spota dainséarach. Bhfuil sé sin ag féachaint cruinn thairis an dtrasnán. Déanta ana-dheas, Cillian O'Donoghue ag caitheamh geansaí uimhir 12. Scór aimsithe aige siúd. An scór 2 phointe aige Seán O'Callaghan. Bhfuil ceann eile le háit anseo aige? Tá. Tá ceann ana-dheas ar fad. Arís, spás á dh'fháilt acu fear lár an ghoirt anois anseo. Nealon, Nealon isteach sa spás. Beidh báide anseo. Tadhg, Tadhg Beirne thairis an dtrasnán. Bhuel, bhí seans ar bháide ansan acu. Cruinn díreach isteach ansan, cruinn díreach tar éis leath am. Jack Collins chun scór a dh'fháilt agus thairis an dtrasnán. Ciarraí imithe chun cinn. An chéad scór den darna leath. Bhuel, tá sé tar éis Ciarraí. Sin é an ceann is tábhachtaí. Tá Mike O'Shea tar éis éalú isteach anois anseo. Bhfuil scór eile le teacht anso do Chiarraí agus Danny Lane, Danny Lane thairis an dtrasnán agus Ciarraí anois ag seo ag imirt istigh ar imeall na cearnóige. Bróg mór millteach caite leis an liathróid san. Bhfuil an brat bán imeacht in airde? Tá sé déanta anois ansan aige. Sin an chéad scór den darna leath do Chontae 0-9 le 0-12. Ciarraí arís ag gluaiseacht píosa beag níos tapúla anso sa darna leath agus thairis an dtrasnán leis an chiotóg. Tá ciotóg ana-dheas ag an bhfear seo. Sin sa chúinne agus tá spás á dh'fháilt acu arís. Déanta go maith aige. Michael Normyle, tá sé seo breá tapaidh agus thairis an dtrasnán is bhí sé sin ag teastáil uathu. Caithfear cúpla ceann eile nó sé chun ceann eile anois a dh'fháilt anseo. Fuair sé ceann tamaillín beag ó shin. Danny Murphy, Danny Murphy, cuma na maitheasa ar an liathróid san is gan aon strain in aon chor á ceann eile caite thairis an dtrasnán ó tháinig go dtí seo go mórmhór sa darna leath ó tháinig Jack Collins isteach. Bróig curtha leis an gceann san aige, an lántosaí Fionn O'Dowd agus thairis an dtrasnán. Fágtha thiar aige Contae an Chláir. Cuma dainséarach anois ar seo. Cad a thitfidh amach anseo? Tá an ciotóg taispeánta tráthnóna aige. Bhfuil an deasóg caite thairis an dtrasnán? Tá. Tá sé seo arís. Uimhir 11, Dara Keane. Dara Keane isteach sa spás. Beidh iarracht ar bháide anseo acu. An ceann san curtha thairis an dtrasnán. Bhí iarracht ar bháide ansan acu ach Collins isteach i lár baill. Danny Murphy. Danny Murphy. Cúpla scór eile an-dheas fachta aige siúd. An bhfuil ceann eile á aimsiú anseo aige? An ciotóig in úsáid aige seo chomh maith. Thairis an dtrasnán. Déanta den chlár crot éigin a chur ar chlár an scóir. Tá sé tuillte ag an bhfear seo. Seo chugainn Cahill. Cahill ag bualadh an ceann san thairis an dtrasnán. Ana-chluiche imeartha ag an uimhir 11 anso do Timmy. Tá sé píosa beag níos tapúla. Tá Danny Lane tapaidh. Tá spás á dh'fháilt aige. Bhfuil sé chun scaoileadh fé agus sin deireadh, deireadh leis an gcluiche seo. Tá an báide tagtha.